lavwa konte. E nou pe fer enn ti retar, biensir, tou dimoun bloke an rout, mem a Curepipe, mem kot Forest Side, ena bann trafik jam, e mwa, mo riske pi mem, inn pran mwa enn letan pou nou ariv la. Jasvin sorti dan lesid, Yogita sorti dan lesid, ena tou bann lezot kamarad, Jomdali, li sorti Lafrik di Sid, li osi li gagn trafik jam, e efektivman, nou tenir malgre tou pou et prezan, enn semenn zour pou zour apre eleksion zeneral ki ti fer dimans dernie, 10 novam, e lelandime, le 11, ti donn rezilta. Deza dimans swar, bann vre obzervater, bann vre zournalis ki koz seki zot trouve, pa per pou dir, zot inn fini trouv 60-0. Lerla bann exper vini, fer tou zot kalite demonstrasion dialektik lor radio, alor ki avantier zot pe dir Ramgoolam e Bérenger pa pou kapav travay ansam. Answit zot dir sa lalians la pa pou dire. Answit, kan lalians la inn fer, zot dir lalians la, kan li vinn o pouvwar, li pa pou kapav travay. Alor, tou zot kalite, me selman kan ariv dimans, kan zot inn trouv lanpler deza vizib de sa rezilta ki pou ena lelandime, enn sel kou, zot inn fini vinn bann gran, gran exper, sertin ladan, mo redir li, mo pa pe zalou personn, hein, parski Habib Moussaid pa pe demann nanye li. Me selman mo pe dir, panse zot pou revinn kalite dimoun la, pa pou vinn dan ou PMO e ki Habib pa pou bizin pas par sa kalite dimoun la pou gagn kontak ar ou, pou mo demann ou enn deklarasion, whatever. Vwala, nou, oublions bann resantiman, oublions bann tret, oublions, nou fet bann ki res fidel, bann dimoun ki res sinser, bann dimoun ki pa'nn vande, bann dimoun ki pa'nn sanz kazak, bann dimoun ki pa ti pe mars avek enn triko rouz dan zot sak, e lao lor zot, ti ena enn triko oranz, ou mem enn triko zonn, hein, pa bliye, zonn, mo le dir, gran misie Suderson Roshi Badin, hein, lerla, bliye zot, bliye. Nou koz azordi, la mo ena avek mwa an studio, mo ena trwa ko-animater, mo kapav dir, mo ena Jasvin Sokavadou, ki li la depi enn bon bout letan. Dayer, se limem ki pou ranplas mwa disi de trwa semenn, mo pou al fer enn lot operasion. Nou ena Yogita Babou, an atandan ki li retourn, la justice soit faite à son égard. Mo pe bien dir, la justice doit être faite à l'égard de tou dimoun ki vinn viktim de sa gouvernman pouri, de sa gouvernman voler, de sa gouvernman bandi. Alor, mo swete ki Yogita a retrouv so pos o sein de enn Air Mauritius revigore, enn Air Mauritius ki zere par bann dimoun ki kapav. E nou ena isi osi Shamim Diomdali, dokter Shamim, li'nn sorti Lafrik di Sid, li'nn vini. E nou ena osi nou kamarad Vishal ki avek nou, ki pe donn nou enn koudme. Donk, vwala, enn premie kestion, mo tourn mwa ver le zournalis, mo le dir le zournalis terin. Ki pozision pou li la zordi? Osi, nou bizin gagn bann ransegnman, kwaki nou pa'nn al laba. Alor, bon apremidi, bonzour tou bann oditer e followers de Mo Radio, kouma ou dir, Bhai Habib. Zordi, pou li, sete lafet. Nou kapav trouv li o nivo de bann rezo sosio, de bann video ki nou trouve. Lafoul extraordiner, response extraordiner, lanbians extraordiner. E kouma le dokter Ramgoolam, le Premie Minis, inn dir li yer, mo gagn linpresion ki depi semenn pase, Habib, ena enn nouvo Lil Moris. Kan ou mars lor sime, ena dimoun pe dir ou wi, aster zot santi zot lib. Ena dimoun pe dir ou ki zot ti toufe, pa ti pe kapav viv pandan 5 an. La, kouma dir, zot gagn deziem lesouf, zot trouv enn liberte, vremem enn lindepandans. E zordi nou trouv ki mem dan zot diskour, le Premie Minis inn souligne li, inn dir ki, ofe, si nou get bien, sa viktwar 60-0 la, li reprezant, kan ou reflesi, ou get enn tigit, li reprezant kelkepar enn deziem lindepandans pou nou, kan ou get lefervesans, langouman e reaksion parmi le piblik. Antouka, mwa, mo trouv se enn zafer extraordiner e mo fier kan mo get mo pep koumsa rasanble ansam kouma enn sel nasion, enn sel lepep. E mo swete ki, kouma ou dir, Bhai Habib, le nouvo gouvernman inn fini, le nouvo Premie Minis inn fini pret serman. La, mo panse sa semenn la, nou bizin atann ki pou ena konstitision de so kabine. Li pou nom so bann minis, mo panse disi merkredi, apre disi lafin de lasemenn, seki nou konpran, pou ena osi nominasion prezidan de la Repiblik e osi vis-prezidan de la Repiblik, ikonpri speaker, e nou pou ena for probableman larantre parlimanter lafin de sa semenn la ou lafin de lasemenn prosenn. Alor, kouma ou finn dir li, Habib, nou pe rant dan enn nouvo letap, nou pe rant dan enn nouvo paz de listwar de Lil Moris, me nou fer resortir taler la, ena bann dimoun ki aster la, kouma ou dir, ou retrouv zot, inn sorti pa kone kot sa, ti pe donn gran, gran analiz lavey eleksion, pe dir ki MSM pou fer lao 37%. Zordi la, nou tande, nou trouve bann brid dinformasion ki nou pe gagne ki, efektivman, ena bann tantativ pou bann nominasion, kouma ou kone, e la, sezon lakoup pou sertin dimoun, pou rod zot bout, li pa manti ki, efektivman, nou pa, dan Parti Travayis isi, parey kouma nou ti pe dir, ena bann tiatwa dan MSM, mo panse dan Parti Travayis isi, ena zot bann dimoun. E nou fini trouv ki ena bann sertin, kouma ou dir taler la, inn fini koumans fer letour Prime Minister's Office. Me mwa, mo panse nou bizin akord le benefis di dout e akord lakonfians avek le Premie Minis. Mo panse li pa osi bet ki sa, li bizin, mo panse li, si li gagn informasion, Habib, li kone kisannla, efektivman, li bizin, non, definitivman, mo panse nou fer li konfians lor sa nivo la. Kwake, deza, kouma nou ti pe dir, Habib, nou pou vinn lor la taler, nou pou vinn lor bann nominasion ki finn ena, biensir, okour de lemision. Mo fer enn ti presizion. Kan nou pe dir sertin kiksoz ki paret ki nou pe kritike, paret ki nou pa dakor, nou fer ou kone ki depi desam 2023, sa radio la inn koumanse an desam 2023, inn lanse, nou ti pran klerman, san okenn ekivok, san okenn posibilite de konfizion, nou ti dir ki nou enn radio dopozision, me pa de lopozision, nou fer nians, setadir nou pa afilie okenn parti politik de lopozision, me selman nou ena mem lobzektif, se, mo pa servi BLD, mwa, mo pa kontan servi sa, parski enn zafer, enn fourmiyman, ki ve dir tel zafer, mo, nou, mo servi met li deor. Alor, MLD, ki nou lobzektif, e nou travay dan sa direksion la pandan 8 bann ane. Personelman, mwa, dan Top FM, mo'nn travay dan sa direksion la, mo'nn gagn mo koutpie kouma bizin, mo'nn gagn li, me sa pa fer nanye, dan lalit pena rekonpans, Béranger abitie dir. Donk, avan ki mo ti bizin fer sa ti presizion la, nous ne sommes pas hostiles au gouvernement du jour. Dayer, fode ou bet, okenn zournalis pa kapav ostil ek enn gouvernman ki enn semenn de sela gagn 60-0. Fode ou bet mem. Donk, mo pas laparol enn ti kou, nou pa pas laparol, nou pa fer miting, me mo dir enn kou, Yogita, parski mo trouv li pe kriye, pe bien kontan depi dimans. Donk, diamoun, li explik nou, li met an mo, met, put in words, sa lazwa ki ena dan figir zordi. Bonzour Bhai Habib, bonzour Jasmine e bonzour a tou bann internot ki la. E sa fer mwa enn imans plezir pou trouv mwa lor enn plato avek zot de zordi, sirtou Bhai Habib. E mo espere ki ou kontigne la pou boukou letan osi. E Inshallah. Biensir, avec la grâce de Dieu, wi. E pou mwa, lindi, kan tou dimoun inn al vote dimans dernie, zisteman, be deza dimoun ti, kouma dir, fini kone ki rezilta pou ete. Ou kone, dimoun, kan inn al vote, avan, bann lexperyans ki mo'nn gagne avan, kan nou al vote, tou dimoun bien diskre. Laplipar dimoun ale pa pou get so vwazin ki pe vote oubien ki pou dir li ki pe vote. Tandi kan nou marse lor semin sa dimans la, kan nou pe al vote, tou dimoun, koumadir, ansam, tou dimoun pe dir, "E, to kone ki to pe al fer la?" Ou kone, koumadir, tou dimoun ti deza ena enn kominion ansam, ti enn sel lepep depi inn al vote. E lindi, seki finn fer mwa extra, pa sirpri, me inkrwayab, mo'nn trouve mwa, be bann dimoun inn koumans fete depi avan mem, depi avan 2 er, wi. Nou kapav dir depi midi, dimoun pe fete, rezilta parsiel pa ti ankor mem tonbe, e kan le Premie Minis sortan inn fini fer so deklarasion ki li'nn admet defet, be dimoun ti deza pe fer fet. E pou mwa, seki mo'nn extra kontan sa lindi tanto la, premie fwa dan mo lavi, mo'nn sorti, mo'nn al dan bann counting centres, mo'nn get lanbians lor nimero 15 ek nimero 16, parski zot pre dan Vacoas, Seewa Bappoo avek Ariane Bellick, zot pre, bon, sorti nou'nn ale. Pa ti pe kapav pran loto mem pou ale, partou bloke, me dimoun pa ti ankoler ditou lakoz semin bloke. Dimoun inn desann depi dan loto, pe danse lor semin. Ou kone, mwa enn kamarad dir mwa, "E sa lanbians la, koumadir Moris inn gagn Koup di Mond." Inkrwayab, inkrwayab. Wi, 60-0, pa ti ankor mem proklame. Sa tit wikenn la extraordiner. Me wi, e samem ki fer ou realize ki dimoun, kouma Jasmine inn dir, dimoun ti santi zot sou presion dan Moris, pa ti ena liberte dexpresion, dimoun pa ti pe kapav dir seki li anvi. Me ena boukou dimoun ki pa koze dan Moris. Ou trouv lor paz Facebook, dimoun pa ti pe comment mem. Kouma inn fini anons 60-0, mem zour ki rezilta ti pankor anonse, boukou dimoun inn koumans comment. Bann dimoun ki pa ti abitie, e ou realize a ki pwin dimoun inn libere zordi. E fransman, mwa, mo dir sapo a la popilasion de Moris. Toultan dimoun dir lepep admirab, koumadir lepep mouton, nou pa pou fer nanye, me zot konn dibout koumsa. E il est vraiment admirable, ce peuple, hein. Non, vreman, li admirab. Mo dir ou, kan ou pe trouv bann sitwayin pe chek jeep lapolis, pe dir pe fouy lapolis, pe rod bwat, wi. Olie zot pe chek bwat vites, olie. Ena dimoun ki al chek so bwat de vites. Me se inkrwayab e sa fer mwa fier ki mwa enn Morisien zordi. Ou kone, Morisien, li pa pou bes lebra, li trankil, me selman li pa kontan dimoun fer domine ar li. E nou'nn trouve sa eleksion la. Tou manier, mo pa rapel ki zour merkredi, nou fer lalis de bann rezon, de bann lansegnman de sa, kouma apele, de sa trwaziem 60-0 la. E nou ti dir osi, ena bann dimoun ti pe dir mwa, me ou trouv, ou bizin trouve dan enn pei, sitwayin pe aret jeep lapolis, pe fouye. Mo dir li, dir mwa, zis dan Moris, ena sa. Mo dir, ou bizin trouve dan lemond enn pei kote ena trwa fwa 60-0. Mem enn fwa 60-0 pena. Inkrwayab. Isi, nou ena trwa fwa. Trwa fwa. Me koumsa mem nou diferan, hein. Anfet, nou inik. Wi. Nou ena osi nou kamarad Samim. Non, me Samim, enn ti mo, parski li, li viv an Afrik di Sid, li enn spesialis dan bann zafer virolozi, li ti fer boukou bann intervansion pandan Covid-19, e li viv an Afrik di Sid, li instale laba, e li finn Moris depi kelke zour, e li pe swiv eleksion. Me nou get enn kout li, apre ki li kit Moris depi enpe bout letan, apre li ti Kolez Rwayal Port-Louis, mo rapel, e donk, dir nou enn kou, ou'nn vini, ou'nn viv ziska la, ou'nn viv Lil Moris, elektoral, pre-elektoral, zour eleksion, landime rezilta, e ziska zordi. Wi, bonzour, bon apremidi a tou bann dimoun ki alekout e tou dimoun ki isi avek nou dan studio. Se enn vre plezir, Bhai Habib, pou et avek ou finalman fas a fas dan enn studio. Vwala, vwala. E wi, pou reprann seki ou'nn dir, Bhai Habib, mo panse ki le mo kle ki boukou dimoun pe servi, se liberasion. Nou ena enn santiman ki nou'nn libere apre, koumadir, nou'nn res dan enn prizon, diferan kalite prizon pou diferan dimoun, par rapor a bann persekision, par rapor a bann mank de liberte ki finn ena pandan de long zane. E la, nou pe trouve, biensir, enn efervesans, dimoun pe montre zot lazwa par rapor a, nou pe trouve bann defile ki pe fer depi lindi, nou trouv inn gagn bann konser a Plaza, zordi nou gagn konser lor Plas Darm. Me pou mwa, Bhai Habib, mo enn dimoun ki zeneralman res bien septik par rapor a boukou de soz. Wi, li bon ki nou gagn sa sanzman la, me enn zafer ki mo ti anvi fer resortir, e mo'nn dir sa mem pandan, avan ki kanpagn elektoral, avan ki lekours la inn large, se ki li pou pli difisil pou enn gouvernman dalternans pou vreman redres labar par rapor a kot nou ete, dan ki gouf ki nou pei ete aktielman, ki li dord ekonomik, ki li dord medikal, ki li dord sosial avek ladrog, ki gagn sa eleksion la. Donk, sa gouvernman ki'nn eli la bizin konpran ki ena enn gro presion lor li pou ki li deliver lor seki li'nn dir, wi, me osi par rapor a bann sanzman pa zis de personel, me bann sanzman sistemik. Bhai Habib, ou enn zournalis, mo panse ki nou tou pe atann enn Freedom of Information Act. Nou tou pe atann ki ena enn sanblan de meritokrasi ki koumans retourne. Li bon, nou pe met bann dimoun ki mo panse, kouma Rama Sithanen, kouma Misie Glover, alatet de bann antite e bann pozision de responsabilite. Wi, se bann dimoun ki konpetan, ki fer zot prev avan, me bann dimoun osi pe dir ki fode pa ki nou met, nou resikle bann dimoun ki ti la avan, ki pe zis retourne. Lepep ena fin, ena enn lafin, ena enn laswaf de la meritokrasi, de transparans, d'enn zistis sosial. De fairness. Fairness, kan nou koz fairness, nou pa pe koz egalite, nou pe koz ekite. Exakteman. E kan nou koz ekite, li pa ve dir ki nou pe donn mem zafer tou dimoun, nou bizin enn siblaz. Mo kone ki li tre fasil pou sed a bann mezir popilis, kot nou donn enn sertenn egalite par rapor a, vwala, nou pou donn pansion tou dimoun, nou pou donn sa sibsid la tou dimoun, me nou bizin osi konpran ki pou rezoud bann gro problem sosial de ladrog, de lamizer, de lesek skoler. De tou, le lozman, tou. Absoliman, nou bizin ena enn sertenn ekite ki nou met an plas. Vwala. Donk, sa se enn pe, an gro, seki mo pe trouve a Moris, e nou ena enn gro, gro santie devan nou, Bhai Habib, pa zis le gouvernman, mo panse osi ki lepep, li bizin responsab. Kan dir li fer bann zafer, get par exanp, kan ena problem dengue. Problem dengue, li moustik, nou pa kapav atann zis gouvernman pou touy tou moustik, pou vini gete avek enn bat, avek fimigasion pou touy moustik. Bann dimoun osi bizin pran osi zot responsabilite. Bien sir. E ansam, kouma nou dir, as one people, as one nation. Sa, li regroup gouvernman, li regroup lopozision, li regroup lepep, nou bizin travay ansam. Sekter prive, travayer, et cetera. Absoliman. Zisteman, Jasmine, aster la ki nou fini koz de lefori lezitim de sa popilasion la, mintnan res lakestion fondamantal. Nou ena enn program, inn fer, ena enn manifes elektoral, ena bann 20 propozision ki ti fer le 1er me, ena bann priorite ki bizin atake, ki bizin fer, me a linteryer de sa gro, mo apel li sa gro serk, a linteryer ladan, ena bann zafer ki bizin fer vit terib, ki pa neseserman inn ekrir, inn enonse direkteman. Ena, par exanp, eski nou kapav nom ninport ki dimoun, pe inport so kalifikasion, sinpleman parski li pros ar nou, nou nek deside pou nom X tel plas, eski nou ena enn nouvo sistem, enn panel, eski nou ena enn manier ki nou kapav nom bann dimoun? Mo terminn lor la, mo pas laparol a mon zenn ami, me selman mo retir, hein. Se pa parski ou ena enn afinite avek enn parti politik ki ou pa gagn drwa gagn enn pos, gagn enn pos de responsabilite kan sa parti la vinn o pouvwar. Parski si sa vre, lerla mwa, donn mwa, mem mwa. Me kanmem, dan lopozision, me Mo pa gagn nanye, mwa. Me selman kan li vinn dan gouvernman, ou dir li pro, me savedir li, non, non, sa li ilozik. Mwa, si ou donn mwa, mo abitie dir li, mo kamarad abitie kriye, si ou nom mwa direkter zeneral de airport, me tou avion pou kraze, biensir. Si ou nom mwa direkter zeneral bato, me tou bato va pou kraze. Nom enn dimoun dan fason ki bizin nome e fer bann panel lor sertenn nominasion. Pa nek gramatin ou deside ou nom enn dimoun. Mo pa kont Brian Glover, mo kone li enn tre bon avoka, me ti avoka. Gavin, Gavin. Gavin Glover, pardon. Yer, li pou al dan lakour pou dir ki li pa kapav reprezant Premie Minis ki akize de bann kes, mo pa kone, bann konplo, et cetera. Me li vinn Attorney General, savedir se li ki the legal advisor du gouvernement. Rama Sithanen, mo bien konn li, ou konn li bien, me pa bliye ki Rama Sithanen, enn zanfan ki ti pe vann gato piman pou li al lekol, me li ti aboli sibsid lor sertenn kategori de bann zelev ki ti pe al fer SC e ti pe al fer HSC, e li reprezant enn som. E li ti aboli sa san okenn konpasion, san gete ki li mem li ti enn marsan gato piman. Si li pa ti al vann gato piman, petet li pa ti pou vinn Sithanen ki li ete. Li enn tre gran ekonomis, mo deza dir li, Rama, ou mem pli gran ekonomis dan Losean Indien. Mo rekonet mwa, me se pa sa ki nou bizin gete. Lamanier, anfin, nou enn deba, hein, mo les mo zenn kamarad. Petet, avan nou vinn nominasion, Bhai Habib, nou rapel bann oditer ki zot kapav call nou lor 5456 6869. Nou ena enn premie lapel ki pe atann depi lontan, si nou kapav. Wi, wi, petet ekout li avan nou Allez-y. Nou pase. Alo? Wi. Bonzour, Bhai Habib. Bonzour, bonzour. Wi, ki manier lasante? Lasante ki manier? Ena ameliore inpe? Nou, si lasante korek, li korek. Korek. E bonzour tou sa de aye ki avek ou la, Yogita Babu avek Jasmine Sokapadou, touzour. Bonzour tou, e bonzour tou oditer osi. Mo felisit touzour Lalians di Sanzman ki finn amenn enn tsunami, enn razmare, finn balie karo dan sa pei la. Finn fer zot al dan karo kann. Aster mo pe dir Xavier Luc Duval finn rat sa trin ki pe roule la. Li ti bizin dan sa trin la, Bhai Habib. Lakoz pourtan, lakoz so gourmandiz, li finn andeor trin. Aster li pe demisione. Li pe demisione dan MSM. Li tro tar, Bhai Habib. Aster ki li demisione, hein, trin fini pase, aster ki pou fer? Ou res la kanmem. Mersi, Bhai Habib. Bonn kontiniasion. Mersi. Les mo fer enn ti presizion ki mo kamarad Jasmine, mo zenn ami, bien kontan. Mo pa kontan servi sa mo karo kann la. Mwa, mo sorti dan enn fami planter, karo kann e kann inn zwe enn gran rol. Nou invant enn lot, aster bann al dan poubel, ena inn al dan poubel kouler oranz, ena pe al dan poubel kouler zonn, enn lot inn al dan poubel poulaye kouler ble, e lezot. Me aret, pa tro servi sa mo karo kann la, pa an koler, hein. Les mo zenn ami dir. Non, ou pa kontan servi karo kann, nou servi poubel, Poubel, wi, bon. Poubel, si ou le, E nou kapav donn enn kouler a poubel la, wi. Efektivman, sa misie la ena rezon, nou ena enn deziem lapel, petet, Bhai Habib, si nou kapav pran li. Alo? Alo? Wi, bon apremidi. Wi, bon apremidi. Bon, bonzour, bonzour, Bhai Habib, bonzour lezinvite. Bhai Habib, 180, 3 fwa 18, fer ou 180 degre sa, Bhai Habib. Lepep la, sa 180 degre la. Konpran la, me sa 180 degre, lepep fini fer so travay, li. Aster, gouvernman bizin fer so travay. Aster, ou bizin fer enn fason ki zot demin, ou pa gagn mem problem ki bann la gagne. Parski ou fini konpran lepep la ki pe rode. E lepep la pa enn lepep inbesil, lepep la li ase intelizan, parski get kan li fer ou, ou pe dir ou 180 degre, fini vire met deor la. Aster, zot kan zot pe pran, zot bizin fer travay pou lot 5 an, zot pa gagn sa sor la. Mem mo lapel ar bann la, zot dir mwa, met lame dan lapat, travay pou fer pei la avanse. Pa nom dimoun brit par isi, par laba, pandan pe donn zot kolera, mem zafer, pa fer mem zafer. Si zot fer mem zafer, me la, li pa pou bon. Ou ena rezon, ou ena rezon, ou ena parfetman rezon. rezon. Mersi, mersi pou lapel. Be, Habib, nou ti pe dir li, sa misie la pe dir li, nominasion, nou dir li taler la, efektivman, Nou pa kont personn an partikilie. Non, efektivman, nou pe zis ki presize ki, efektivman, kan ena mem zafer, setadir, nou pou dir li, parski, kouma nou dir, nou la, lavwa bann oditer konte, nou lavwa konte. E osi, nou finn dir ouvertman ki, pandan lakanpagn elektoral, isi, nou ti akoz nou soutien avek Lalians di Sanzman, parski nou tou, li ti an inanimite, ti bizin met, ti bizin fer Pravind Jugnauth ek so gouvernman ale. Nou met Lalians di Sanzman, so nom mem ve dir sanzman, e kouma bann dir Habib, nominasion inn koumanse. Nou finn trouv ase rapidman, ase rapidman, komiser de polis, tou nou finn trouv, efektivman, ki ti enn priorite de Non, non, sa, definitivman. Me nou remarke, par Habib, ki bann personn swazi, pou mwa, lor trwa premie nominasion ki'nn fer, li donn lapersepsion ki nou pe revinn avek lemem sistem, nou pe revinn avek lemem, seki pros ar nou, seki pros ar nou, kamarad ar nou, e ki, efektivman, nou finn gagn enn premie nominasion, sete le komiser de polis ki, sipozeman, seki nou konpran, Rampersad Surujbally, ki interim, presizeman, seki nou konpran, li pa interim. Le Premie Minis inn dir ki li pou fer enn nominasion dan le zour ki pe vini, pou ena enn full-fledged komiser de polis. Me la, deza, sirtou apre lepizod Anil Kumar Dip, kot tou lopozision inn tande, tou lopozision ti pe reklam so demision, apre tou seki inn arive, la, nou trouv le Premie Minis vinn avek enn dimoun, Misie Rampersad Surujbally, ki nou pena okenn dout lor so lintegrite, lor so kapasite antan ki enn polisie. Me fode nou rapel ki, fode pa nou rapel, sete li ki ti inplike dan le case kot ti ena vol dan le kanpman a Roche Noire de lansien Premie Minis, de laktiel Premie Minis. E nou bizin pa bliye ki, efektivman, Misie Rampersad Surujbally ti akize de konplo pou devie lanket anba lao. E me par laswit, li ti gagn so case, so bann sarz ti reye kont li par lakour intermedier. Me touzour est-il, deza, ou fer mwa krwar, Bhai Habib, ki premie zafer ki enn etranze, yer mo pe koz ar enn dimoun ki pa dan pei, li pe dir mwa, first thing, premie zafer ki li pou fer, kan li trouv enn nominasion, enn dimoun inn nome enn plas, li premie zafer ki pou fer, li pou al Google so nom. Efektivman, kan ou fer sa, premie zafer ki ou gagn, ou gagn sa bann lartik kot ti relie a le vol o kanpman di Roche Noire. Seki fer nou poz lakestion, eski ti ena zis Misie Rampersad Surujbally ki ti kapav fer le komiser de polis par interim aktielman? Nou dir sanzman, nou dir ki nou pou sanz bann zafer, nou pou fer enn riptir, fode pa nou bliye, le Premie Minis limem ti pe dir, le mo ki li servi, riptir, riptir e renouvo, renouvo avek le sistem aktiel. E nou finn gagn le komiser de polis, Bhai Habib. Apre, deziem ki nou gagne, nou finn gagn osi nominasion sekreter, sec to cab, sekreter o kabine, ki Suresh Seebaluck, ki enn top class fonksioner. Ki nou pena okenn dout ki penmanship, kapasite, se best. Me se pa sa lakestion. Me se pa sa lakestion, se ki ou donn linpresion ki ou pe vinn dir nouvo, ou kone, Bhai Habib, get kouma ou le fana, nou pe dir, kan ariv enn sertenn laz, ou bizin fer par de soz, ena enn letan kot ou bizin dir, stop. Misie Suresh Seebaluck, san ki nou met so lintegrite, non, li tre bon, tre bon. Dir lor li, kouma ti atase de pres, pe dir extra. Extra, extra, extra pou li, pena okenn dout. Me nou demann nou, eski li pou ena lemem kapasite a sa laz la, e sirtou, eski bann dout, bann soupson dimoun pa pou kapav revini, zot pou redir, to rapel, ta, li ti fer tel zafer. Efektivman. Me li, kouma dir, li clean, li. Me selman dan regar dimoun, sa clean, sa, kouma dir sa, sa propte, sa clean, cleanliness, dir an angle, sa cleanliness la, bann dimoun kapav met an dout. Mo pe redir li, mwa, mo pena dout lor li, me selman mo dir, be kifer li? Be, ti kapav nom enn lot dimoun, mem si li ena 60 an, mem si li ena 75 an, pa 70 an, pa fer nanye. Ramgoolam pou gagn 78 an dan kelke mwa. Nou ena enn lapel la, mo krwar. Wi, nou ena enn lapel, apre nou revinn lor enn lot nominasion. Alo, wi? Alo, Bhai Habib? Yes, sir. Wa aleykoum salam, wa aleykoum. Wa aleykoum salam. Ou lasante, kouma li ye? Lasante pe resi debrouye la. Dieu merci, Dieu merci. Ah, Bhai Habib, nou resi trouv 60-0, Bhai Habib. Nou pa ti atann sa gouvernman la ti pou gagn, ti pou resi lev so pake ale. Wi. Ou trouve, Bhai Habib, kan ou fer promes, kan ou fann fann larzan partou, ou pe rod vinn aste eleksion. Me ou kone, lepep, li pa kouyon li, Bhai Habib. Lepep kone ki linn fer, ou pe konpran? Apre so madam pe vinn diriz pei, sesi, sela, ou pe konpran? Me mo kontan ki nou gagn nouvo Premie Minis, Dokter Navin Ramgoolam, inn resi vinn lor pouvwar, Bhai Habib, ki mo espere li respekte so bann parol, li respekte so bann promes. Apre, mo ena enn zafer mo pou dir, Bhai Habib, mo vinn lor zafer Soudan. Soudan ti pran sa larzan la. Mo ena anvi, si Navin Ramgoolam ti bizin pran enn aksion pou sa, bizin kone kot sa larzan Larabi Saoudit la finn ale, Bhai Habib. Ale, mersi boukou. Mersi, be, mo foul dakor ek ou, ki bizin fer lanket non selman lor la, nou pe demande depi lindi, antouka isi, lor sa plato la, lor sa radio la, ki bizin fer lanket lor tou dimoun. Misie Jagai pa kapav fer seki linn fer, linn teroriz mo bann koleg. Anfin, mwa, mo pa kone, li pa'nn fer mwa nanye ziska ler, me ena enn kamarad Nawaz ki bizin met enn espes kamera dan so box. Parski bann la ena enn sistem, zot unlock ou loto. Wi, zot ena enn sistem, apre vini koul enn zafer. Me ou'nn teroriz dimoun. La, mo kamarad ki pe asize la, bann la inn fer enn konplo, met ganja, whatever, lor fami, mama, so bann fami, frer, ser, inn pas enn period difisil, enn tromatism, enn kosmar. Misie Jagai, nek li transfer, li sorti kot li ti ete SST, mo ti apel zot SST. Zot ti pe al kot sa, kot li ale, li al fer kote, lor trafik. Kouma dir, li pou al travay lor sime. Me ki konfians mo ena ek enn boug koumsa? Demin mo pe ale dan enn loto, li aret mo loto. Li, mwa, li bizin fouy loto la. Mo pou fer konfians ar li? Mo dir non, met li, sispann li, pey li. Nou, nou zenere, nou. Pey li, parski lalwa dir, kan ou sispann, bizin peye. Me selman, napa les li exerse kouma enn polisie osi lontan ki bann lanket pa clear him or kondann li, al dan lakour, perdi so travay, li perdi tou. Napa kapav sa. Me li tro fasil. Me tro fasil. Ki ou panse, nou ekout enn bann viktim de sa gouvernman pouritir la, e ki mo trouv li depi dimans, mo konn li inpe lontan, me zame mo trouv li sourir koumsa. Mersi, mersi, sourir koumsa. Ofet, mo panse li inportan. Nou ena boukou bann institision ki ti pe, pa ti ena ditou transparans dan sa bann konpagni la. Get sirtou pandan Covid, kot nou trouve ena boukou bann zafer ki mal deroule, oubien nou pa konn ditou ki'nn arive. Nou trouv bann MIC ki donn larzan tou sa bann institision la. E mo bizin fer resortir ki dan Air Mauritius, inn gagn enn gro pactole, 25 miliar de roupi. Me tou sa kasa kot inn ale, pa zis sa, kan nou ti an administrasion, Sattar Hajee Abdoula ti laba, inn fer ladministrasion avek. Konbien kas li gagne pou li fer sa administrator la? E li, tou sa, nou pa kapav bliye tou sa la, la. Non, pa gagn drwa. Nou kone, inn dir nou pa pou fer tir vanzans. Pena sas o sorsier. Me pou bizin met enn komision danket lor tou sa bann larzan la, kot inn ale, kontribiab so larzan sa. E MIC zordi, eski le misie la, Jitendra Bissessar. Bissessar, inn demisione, nou pe trouve ena inpe bann fake news. Me bann demisione, papa, oh, demisione, ale, tro fasil. Ena enn boug, li pran enn valiz, 20 valiz larzan, li al res o bout dimond. Abe, sa vedir li fini korek li. Nou pou bizin fer enn komision danket lor tou sa. Pa kone ki kalite lanket, me bizin amenn zot, fer lanket, amenn zot devan lazistis, lakour siprem, lakour asieze toulezour e kondann zot, kondann zot. Enn lot lapel petet, Bhai Habib, nou kapav ekout sa oditer la. Yes. Alo, bon apremidi. Alo? Alo, wi, bonzour, Bhai Habib. Bonzour. Wi, se bien Vishnu de Plaine Magnien. Ah, Vishnu de Plaine Magnien. Wi, Bhai Habib. Ou pa al meeting? Non, mo ekout sa dan, mo swiv sa dan sa mem la. Ou swiv Manchester United lor televizion. Wi, vwala. E bon dimans a tou, Bhai Habib. Bon, mwa, mo lopinion, biensir, mo partaz mo pwin de vi. Bhai Habib, la, nou finn remarke enn operasion, enn operasion, kouma dir apel sa, karapat pe sanz toutou. Mo pa pou dir lisien. Dakor, dakor. Wi. Lapopilasion pa finn ekout palab Bhai Habib. Zot finn fokes zis lor enn mo, bliye karo, balie karo, kouma nou dir. Balie karo. Bon, wi, balie karo. E sa rezilta la finn amenn sa, balie karo la, 60-0. Bhai Habib, kouma nou finn dir, e toulezour nou pou dir, e sak fwa nou pou dir, pa badinn avek lintelizans de sa popilasion la. Pa pran sa popilasion kouma enn inbesil. Pa sou-estim li, Bhai Habib. Pa sou-estim li. Gouvernman sortan finn gagn enn sok samachar, kouma nou dir, lavwa di pep, se lavwa de Die. E mwa, mo al pli lwin ki sa, Janta ki awaz, se Bhagwan ki awaz, Bhai Habib. Pran sa kont, pa badinn avek lepep. E sirtou, ekout bann zournalis, seki zot dir. Ekout media, pa badine avek zot, Bhai Habib. Mwa, mo pe dir enn zafer avek konviksion ek determinasion. Si sa gouvernman la, Bhai Habib, ti pou gagn enn trwaziem manda, ou kone ki ti pou arive, Bhai Habib? Nou ti pou al aterir direk Kore di Nor. Nou ti pou al tom dan lame enn diktatir. Ou koze, Bhai Habib, ou vinn gounga, li ennmi nou, Bhai Habib. Sa se sir. Bhai Habib, ou kone, dan politik, e sirtou kan ou pe diriz enn pei, Bhai Habib, fezer, larogans, gran nwar, sa pa bizin fer sa, Bhai Habib. Sa pa bizin fer sa. Mwa dir pouvwar inn fini mont dan ou latet, get rezilta zordi. Mwa dir ou'nn gagn kart blans. E mwa, mo tenir a remersie Misie Moustas. Ena so kontribision ladan, dan sa 60-0 la. Ena enn zafer, Bhai Habib, ki pli fer mwa sokan, e petet plizier dimoun osi, li fer frisone, Bhai Habib. Akoz enn personn, Bhai Habib, gagn enn koudpie dan so parti intim, Bhai Habib, kraz so pake, Bhai Habib, e sa komiser polis la, ena toupe pou dir, get enn, dir, me sa medsin lezis la, pas sa pou enn natural death, Bhai Habib, me kot nou pe ale? E mo krwar bizin fer enn lanket avek sa komiser polis la, e Bhai Habib, avan mo termine, nou tou ena enn parti intim, Bhai Habib. Ou gagn enn ti sok ladan, Bhai Habib, ou tou zekler, ou tou, tou kalite kiksoz, Bhai Habib. Panse ki manier sa personn la finn soufer, Bhai Habib, avan so lavi ale. E li pa finn mor deswit, hein? Li mor. E li pa finn mor deswit, Bhai Habib. Li pa finn mor deswit. Mwa, mo dir, enough is enough. La, nou pe gagn enn vag de demision. Non, pa sa, sa. Bizin fer enn lanket avek zot. Bizin met enn objection to departure, kouma ou finn dir, Misie Jagai. E ou la. E mwa, mo pe dir enn zafer, si zot ti pou travay dan lintere lepep, Bhai Habib, zot pa ti bizin demisione, ki ve dir, zot finn travay dan lintere zis enn sel parti ki o pouvwar, get rezilta. Bhai Habib, termine avan mo fini, Bhai Habib. La, ena enn video an sirkilasion, akoz preske tou dimoun finn ekout sa. Akoz Misie Pravind Jugnauth, li dir, get ki li dir ladan. Si li pa amenn 3-0 dan so sirkonskripsion, kouma dir li finn fel lexame, li pou lev pake, li pou ale. Bien bon. Mo dakor avek li. Sak fwa li dir sa, parol doner, parol sakre, me la ki li pou fer la? Nou gete, eski li pou lev pake, li pou ale? Eski li pou reste? Ouswa li pou kit politik pou touletan? Mersi, Bhai Habib. Ou fer mwa riye. Mo ti pou fer enn joke, mo ti pou dir misie, madam, eskiz mwa. Ou dir mwa li pou lev pake. Petet li nepli ena pake ki li pou leve. Me Pravind Kumar Jugnauth, se enn dimoun ki koz manti. Dan mansonz, lakonstriksion, labaz di rezim MSM, sirtou depi 2019, se inn baze, inn konstrir lor le mansonz, lor lamanipilasion bann sif. Li enn kelkin, mo apel sa, li enn kozer manti, mo dir sa an kreol. Il ment, il ment, Il ment à tous les niveaux. La, me ou ekout li, ou, kot li pou ale? Me li pa pou ale, kot li pou ale? Me li pou al kot sa, dan kaso li pou ale. Li va al dan kaso. Ah, mo krwar laba, bann la pe fer plas, tou mo tann dir. Ena enn ki res Providence. Bann la dir li, pou twa, pa pou ena transpor lapolis, mars, mars, bann la pou amenn twa dan sa prizon. Kouma apel sa landrwa la? Melrose. Melrose. Ala, la, mo les mo zenn ami, li kontan sa bann dialog la. Non, efektivman, kouma ou dir la, Bhai Habib, pa sirtou mansonz, me selman, be, sirtou larogans. Larogans, sa terib. Larogans ki zot ti ena, sertin mem minis ki ti neofit, ti fek poz kandida, fek vinn minis. Me ariv enn moman, kan ou get zot larogans, sete inkrwayab, Bhai Habib. Sete inkrwayab kan ou trouv bann dimoun kouma Avinash Teeluck ou mem sa ki ti kot ou la. Bobby Hurreeram. Marsan savat, leponz. Li, plito nou pa koz lor li, plito, parski mo panse, li bizin ena omwin ladesans, aret, pa fer politik plito. Wi, al, al an Frans. Me la, selman enn zafer, li bon nou lev so koze, nou soulev so koze, Bhai Habib. Yer mo pe trouv, yer mo ena bann kamarad ki pe travay lor enn dosie. Nou trouv efektivman, nou remark ki ena bann gro, gro som darzan ki inn transfer depi Moris pou al Dubai. Nou pe dir bien la, bann gro, nou pe fer bann gro transfer darzan de Moris pou al Dubai. Mwa, mo pe dir, ena sistem kontrol, sa. Efektivman, lezotorite inn alerte, e kan nou konn bien, Shankar Soodhun pou demisione kom anbasader Larabi Saoudit. E seki nou ransegnman, seki zot pe pas par bann pretnon pou ki, ou rapel dan Moustass Leaks, nou ti tande ki madam la ti dir ka perdi, bizin ramas ase kas pou kapav ki pei ale. E efektivman, nou ransegnman ki ena enn som de 500 milion ki pe esey tranzite pou al Dubai, nou atir latansion bann lotorite. Me kouma ou dir, Bhai Habib, apre, se pa osi manter, arogans du gouvernman MSM de Pravind Jugnauth, me se osi lindistri kokin, Bhai Habib. Fode pa nou bliye. Lamem, mo pe dir ou. Sa pa PME, sa. Pa PME. Se la grande, efektivman, la grande industrie. Bann gro, gro konglomera lindistri kokin, zame nou finn trouv dimoun osi maladwatman fer bann zafer ki o kler, Bhai Habib. Nou pa bliye. Me inpiniman. Inpiniman. Zot ti krwar pa pou pini zot zame. Nou pa bliye pack and blister, ena aste medikaman gramatin 7 roupi, landime ariv 79 roupi. Nou pa bliye bann kontra ki finn gagn pandan STC, Kistnen Papers. Tousala pou dir ou, pou rezim enn sel, mwa, mo panse, Bhai Habib, dayer, Paul Bérenger a ti dir li, mo krwar ki Pravind Jugnauth dan so latet, ou dan so lavi, li ena enn sel zafer antet, se zis paysa. Se zis lamone. Kan ou get zot, mo ena enn kamarad ti pe fer enn joke ar mwa, li dir mwa defwa kan li get Pravind Jugnauth, li trouv is no good. Li trouv is no good, kan li trouv larzan, so lizie sorti. Parski kouma li ne, li trouv boukou larzan. E so madam osi ne dan larzan mem. Efektivman. Zot inn abitie ek larzan. Zot inn abitie ek larzan, me, pa de trwa sou, hein, pa enn kas ki nou ti gagne pou al lekol. Me kan ou get sa bann kontra la, be, efektivman. Extra. Me samem nou dir, kouma nou pe redir, kouma sa bann oditer la osi pe dir, ena dimoun pa kapav ale koumsa mem, Bhai Habib. Non, non, pa kapav. Ena dimoun pa kapav. Li tro fasil. Demisione, sign out, apre ale koumsa, san okenn zafer. Me mwa, mo sir e sertenn ki, kouma le Premie Minis inn dir li, bann seki inn al kont lalwa, inn abiz de zot pozision, inn abiz di pouvwar, zot pou bizin rann kont. Bien sir, si ou'nn fote. Me si ou pa kone kot ou'nn fote, nou a montre ou kot ou'nn fote. Efektivman, e kouma nou dir, Bhai Habib, taler la, enn misie inn felisit Misie Moustass. Nou bizin dir ki Misie Moustass pe kontign fer laenn avek enn nouvel ki'nn sorti yer, laenn Defi, kot ti dir ki ena enn lord de arrest upon departure lor lansien Premie Minis Pravind Jugnauth. Et la nouvelle a été reprise par Le Mauricien, Le Mauricien osi. Me nou trouv lapolis ki tir enn kominike pou dir ki, me selman, non, lapolis pa dir se fo, li pa dir ki nouvel la se fo. Lapolis presize, pran lapenn pou dir ki, as at now, the news is unfounded. As at now. Si nou konpran bien, as at now, li pa enn false news, li pa, ena enn langaz diplomatik. Ena enn langaz, lapolis pe koumans servi langaz diplomatik. Antouka, mwa, yer, mo pe dir enn kamarad, Bhai Habib, antouka, mwa, mo felisit sa dimoun ki inn tir sa kominike lapolis la, parski nou abitie trouv bann kominike ki nou abitie gagne. Sipa lao pe dir ou enn zafer, anba pe dir ou enn. Me la, kanmem, li kler. Apre, li fer, li pran le soin de fer la diferans. As at now, the news is As at now, unfounded, as at now. Me mo panse ki nou bizin atann, nou ena enn lapel la? Efektivman, nou ena enn lapel de Lafrans, mo panse. Alo? Bon apremidi. Oui, bonjour, bonjour, Bhai Habib, bonjour Jasmine, bonjour, nos collègues aussi qui est Yogita et bonjour toute l'équipe. Oui, allez-y. Ouais. Mwa, mo pou deza enn zafer, Bhai Habib, bien inportan, mo pou felisit tou nou bann kamarad lapres, parski, ou kone, dan enn demokrasi, nou bizin ena lapres, nou bizin met nou bann dimoun o pouvwar sou presion, nou bizin poz bann kestion, si mo apel li bann kestion anbarasan pou nou gouvernman. E mwa, mo panse ki mem ou, Bhai Habib, Jasmine e tou nou bann koleg de lapres, zot met zot lavi an danze, zot fami an danze, e zot finn, zot vreman, zot pou fer sa listwar ki Moris, ben, pou lademokrasi a Moris. E sa, mo apresie sa. E mwa, depi Lafrans, tou dimoun bann diaspora finn ekout zot. E nou remersie zot pou sa, pou zot fer nou rapros nou avek nou bann lil. Mo premie kiksoz, mo espere ki prosennman, ou kone, Bhai Habib, nou diaspora, nou kontribie boukou pou Moris, nou avoy larzan dan bann fami, e nou kontribie dan lekonomi Moris. Mo espere prosenn gouvernman pou donn nou drwa de vot, e nou kapav osi, parski nou trouve avek lakominikasion, avek lateknolozi, diaspora finn partisip dan sa kanpagn elektoral la. Nou finn gagn lapel, mwa, mo pe apel ou la. Mo espere gouvernman pou reform nou konstitision e permet bann Morisien aletranze vote, parski tou pei fer li. Li fer, nou pa kapav fer, sirtou avek teknolozi aster. Apre, mwa, mo pou vinn osi lor bann nominasion. Ou kone, Bhai Habib, ti bizin enn, kouma nou apel, enn select committee, ki, ke se swa, mo pa kone, ou kone, ou enn travay ki enn demann pou enn travay, ou pa kapav fer enn travay. Bizin fer enn demann, dimoun fer enn demann, ou gagn bann CV, ou gagn inpe konpetans tou bann dimoun. Apre, ou fer enn swa. E sa swa la, kot nou arive, ou kone, ena enn select committee, e dimoun vini, vinn explike, sa nou apwint enn dimoun, ki so konpetans, ki so lexperyans, e osi lemond pe sanz vit, Bhai Habib. Nou pa kapav pran, mo pa dir sa kont ou, Bhai Habib. Ou kone, nou bizin pran bann zenes, les bann zenes monte, teknolozi, sistem pe sanze, tou pe sanz vit. E nou bizin trouv bann dimoun ki kapav konpetan e ki kapav fer nou pei arive, parski nou fer, ou kone, sak 5 an, nou perdi letan, perdi letan, fer 5 an, 10 an, 15 an, me nou pei pe al an aryer. E lemond pe bouz vit, lemond pe al vit. E sa, mo espere gouvernman pran sa an kont. E dernie pwin, Bhai Habib, mo espere ki gouvernman pou met enn press communicator pou lapres, ki tou le semenn, ou kone, bann press officer pou gouvernman, pou gouvernman kapav vinn rann kont lapres, e koumadir, pa koumadir enn one-way communication, enn two-way communication. Lapres kapav poz kestion, e zot, fason zot reponn lapres osi, parski tou, avek arogans, savedir, ou kone, nou vinn enn otokrasi, nou vinn enn diktater, koumadir, ferm ou labous, nou pa kone, ki ou pe poz mwa sa kestion la. Ou kone, bann manier ki zot reponn bann lapres, reponn bann lapres, apre reponn lapres, mo espere sa arete, parski sinon, avek kominikasion, dimoun pa bet, dimoun trouve aster, e mo krwar dimoun fer konfians lapres. Donk, kontign zot travay, felisitasion a zot tou, e mo espere zot kontign donn nou linformasion e fer nou kone ki pe arive. Mersi a zot tou. Mersi. Vwala, e mo fer enn ti presizion. Mo diskit ek boukou dimoun. Isi mem, kan nou ti lans laradio, moradio.com, de la diaspora, mo ti interoz Navin Ramgoolam dan so lakaz, mo krwar ti enn zour mardi, li dir mwa, Paul, linn al parlman, anfin, Paul linn fer dir ki les Ramgoolam mem koz o non de Lalians, e li ti dir mwa ki pena okenn dout, nou pe pran, nou pou fer enn demars pou ki nou get sa kestion ki apel drwa de vot de bann Morisien ki trouv aletranze, 300 000, 400 000, mo pa kone konbien ena. Me ena osi le modalite de set eleksion. Ki manier pou fer eleksion? Ki manier pou fer si nou ena 300 000, si nou pran 40 000, 30 000, 35 000, li fer apepre 10 sirkonskripsion dan limem. Donk, kouma nou pou fer li enn? Yer, mo'nn koze ek enn bann kamarad avoka, ki zot pa ostil a lide, me zot inn poz bann kestion fondamantal. Enn dimoun, li res an Afrik di Sid, li res an Angleter, li res an Frans, li vote laba li, parski li laba, e li enn Morisien, li ankor ena so nasionalite morisienn, e li pou vote Moris osi. Donk, sur le plan d'egalite, d'ekite, ena bann kestion ki res poze. Mo redir li, mwa, mo an faver, si dimoun sorti Bangladesh, li vinn dan nou pei pou de banane, avek 1000 vwa kot sere, li kapav fos rezilta eleksion an faver di gouvernman sortan. Seki ti arive an 2019 dan set. Me si li, li pe vinn, apre li ale li. Me selman mwa, 5 an ki ariv mwa. 5 an, mo bizin sibir sa gouvernman ki mo pa'nn kontan la. Donk, nou bizin gete, mo panse, ena 5 an pou ale, mo pe koz sa devan mo ami John Dali, ki li, zisteman, li viv an Afrik di Sid. Mo pe dir ki nou ena 5 an pou nou ale. Pa zordi ki pou ena eleksion zeneral. Donk, dan 5 an, nou gagn letan diskite, nou gagn letan vantil tou sort bann mwayin, nou gete bann lezot pei kouma fer, e nou gete eski pena bann kontradiksion, eski li ekitab ki enn dimoun gagn de landrwa li vote, e mwa mo vot enn sel landrwa. Mwa, ena bann kestion, hein. Mo pa pe, mo redir li, ou kone, mo full an faver enn drwa de vot de bann dimoun, parski zot kontribie. Zot kontribie a lekonomi, zot avoy kas, e ena enn liv sterlin, mo krwar se 55 pousan, konbien li ete. Donk, sa fer enn som ki zot avoye, e li bon, e li bon, e zot inn partisip egalman dan lakanpagn elektoral, parski nou ti dir zot, dir zot bann fami ki bizin fer, ki pa bizin fer. Vwala enn presizion lor la, aster mo les laparol a mo de koleg. Mwa, mo panse ki efektivman, nou pou, bann diaspora, ladiaspora, kouma nou dir li, langazman inn pran par bann leaders politik ki pou ena, efektivman, zot pou pans lor la, pou ki bann Morisien ki viv aletranze kapav vote, parski, kouma nou dir, bann Habib, li inakseptab ki Bangladesh pe vinn vote dan nou pei. Aster, taler, lot sorti enn lot pei la, kouma apel la? Si demin pou ena Nepale tou pou vote demin, Sri Lanka, Nepale, taler, li pa normal ki bann Morisien an deor. Se vre ki li inpe konplex, ena sertenn konpleksite, me selman mo panse ki kapav trouv enn... Nou ena letan. Nou ena letan ki kapav. Li pa demin, hein. Efektivman. Me mo panse li pou include dan lareform elektoral, si zame ki bann la vinn de lavan avek bann reform pou, Parski pa pou ena eleksion avan 5 an, non? Avan 5 an, efektivman. Me mo panse ki fer bann Morisien, e kouma nou frer Jamil mem, mo panse se tre, tre inportan, parski, bann Habib, nou bizin konprann lafet ki bann Morisien ki viv aletranze, zot pena petet mem fason de panse kouma nou ete isi. Petet, efektivman, nou bizin plis ouver laport a zot, parski zot amenn boukou, zot get kouma inn fer dan lezot pei, e kouma dimoun viv dan lezot pei. Ki dan tou domenn, hein. Ki dan tou domenn, mwa, mo panse ki li bon, efektivman, nou gagn lavi, bann enn meyer integrasion dan nou sistem isi, isi, kouma dir. Efektivman. Sa, ou ena rezon. Efektivman. Parski ena dimoun kone dan ledikasion, par exanp, bann dimoun ki viv an Frans, enn bann meyer sistem edikatif o mond, se sistem franse ki devlop, ki permet dimoun poz kestion. E dan nou sistem, pena. Nou fer seki nou fer, nou fer general paper. Ou ekrir enn essay, text. Me tandis si ou fail dan filozofi, ou fail ou bakalorea an Frans. E sa, li donn nou sa, ou trouve, poz kestion. Anfin, mwa, mo gagn li depi zanfan, poz kestion. Petet Yogita ti kapav, misie la inn koz osi, nou ena enn lot apel la, non? Nominasion, non, avan nou pran lot apel la, petet, bann Habib, Yogita kapav koz lor sa misie la, okenn oditer ki atir latansion, lor nominasion pou vous dir ki bann Morisien pe swiv, Bhai Habib. Bann Morisien pe gete ki nominasion. Wi, me la, ena enn Morisien, efektivman, kouma nou ti pe dir, Yovita, nou trouv osi ki, apart le komiser de polis, apart Sek Toukab, nou fini ena osi la nominasion de Gavin Glover antan ki Attorney General. Bon, toultan mo fer erer, se Gavin Glover. Gavin Glover, ki ete Lot la, kouma li apele li? Michael Glover. Toultan mo fer erer. Michael Glover, ki footballer. Efektivman. Me ena, nou pa met an dout lintegrite, personn pa kapav Non, non, non. Lintegrite de Met Gavin Glover. Personn pa kapav met an dout so kapasite antan ki avoka. Personn pa kapav met an dout, nou pa kapav antas so limaz. Wi, li pena okenn kasrol. Kasrol, pena okenn nanye. Me lefe e, kouma nou ti pe dir li, Yovita, se lapersepsion. Li ti Navin Ramgoolam so avoka. Li ti Navin touzour, dernierman, li touzour, non, li fini inform lakour ki Wi, la. Li pran step out de tou bann kes, me touzour est-il, lapersepsion est-il ki li ti avoka Navin Ramgoolam. E nou kone osi ki li prezidan di Mauritius Turf Club, non? Wi, mo panse li pou demisione kom prezidan Mauritius Turf Club e osi kom avoka de Navin Ramgoolam. Me kouma nou dir, ena enn sertenn dimoun ki dir, oh wi, be, li trouv so avoka ki res ar li depi plizier lane. Dan tou so bann kes, pe inport lavalidite de bann kes la, hein, pe inport. Mwa, mo panse, Jasmine, sa rezilta eleksion la, se enn vot de sanksion, sa. Wi. Se pa enn vot adezion, kouma dir, pou sanz, wi, se enn vot de sanksion kont. Anfin, sa, ena enn gran deba lor la, hein, enn gran deba. Li anmemtan enn vot de sanksion, bien sir, me ena osi enn par de expectation de bann dimoun. Donk, li inpe enn vot alafwa de sanksion e dadezion osi, sa nouvo Lil Moris ki montre zot la, exakteman, alezi, alezi. Wi, alor, be, mwa, mo panse, bann Morisien zordi, kouma mo dir taler la, zot pa pou res trankil aster. Zot pa pou atann 10 an pase pou, kouma dir, pas seki zot inn pase pandan 10 an, pou zot fer kone ki enn zafer pa pe mars bien. Zot ena bann gran expectation. E mo panse pou bizin fer, li ti bon, kouma sa misie la ti dir, fer enn zar komite pou diskite. Enn panel, wi, kouma dir, enn panel. Wi. Nou kone se le Premie Minis ki pran tou prerogativ. Wi, me selman li gagn konsey. Wi, e nou esey fer li de sort ki li vinn trwa kar dimoun dakor avek sa bann nominasion la, parski nou bizin fer atansion ki sa bann dimoun la pena bann kasrol, kouma ou dir, pe sarye deryer zot, ou ki ena bann move persepsion. Parski si nou koumans mem la avek bann ti persepsion ki pa tro korek, bann ti dout, me sa bann ti dout la pou grandi dan sa 5 an ki vini la. E se sa ki pou amenn enn move limaz di gouvernman petet, me selman nou bizin osi, de lot kote, donn sa bann dimoun la enn benefis di dout. Parski le Premie Minis inn bien dir, li pou met the right person at the right place. Right place, yeah. Mintnan, petet li, li ena bann informasion ki nou pena. But the right person does not mean inikman lakonpetans, hein. Ena le karakter, ena osi so limaz personel. Si mwa ena enn dout lor mwa, par exanp, ou'nn met mwa la, ebe, kouma ariv enn ti zafer, mo dir, be, li enn voler mem sa. E sa, li kree, mo demann mwa, mo bann kamarad ki pou al fer kominikasion, mo dir zot, bonn sans, li pou tre difisil pou al explik dimoun. Parski lapersepsion dan lakominikasion, li pli for ki larealite. Dan lekol montre sa. Efektivman. E se sa ki mo panse, sa gouvernman la, kan li pe nom so bann dimoun, oubien kan li pe plas so bann dimoun, li pou bizin fer atansion. Me selman, eski ena bann dimoun zordi zour ki ena enn dosie klin dan Moris? Kapav ena, pourkwa pa? Non, ena bann dimoun integ, pourkwa pa? Mo panse ki, efektivman. Pourkwa pa? Ben, Moris mem ena. Ena bann dimoun ki tre integ, pou vous dir ki nou pena nanye kont Met Glover, nou finn dir li ki, mwa, okontrer, mo panse, si nou get li an term, nou bizin plis get li an term ki li pou aport a nou pei. Sert, ena sa persepsion ki li ti lavoka de Navin Ramgoolam, me mo panse osi ki nou bizin get li an term de le benefis ki pou ena a nou pei. Kanmem, nou pou ena, kouma nou dir, e ki li fer limem pou fer lalwa, pou propoz bann amannman, bann sanzman, bann reform, ki so latitid limem anver enn seri bann kiksoz, eski li dir sa bann zafer la, Par exanp, provisional charge. Nek vini, met enn sarz lor ou, trap ou, ferm ou, lindi, mardi, ou res dan prizon. Me ena boukou kiksoz, nou bizin ziz dimoun la, non selman par so kapasite teknik, nou bizin ziz li par so karakter egalman. Sa, se mo lopinion, sa. Donk, si bizin met bann panel, ti mama konstitie sa, e ou la. Ena bann ansien, ena, mete, non, fasil, anfin, mwa, mo krwar sa. Me mo panse li pou enn gran plis pou le pei, Bhai Habib, antan ki legal advisor, fode pa nou oubliye, li pou vinn legal advisor. Li mem ki legal advisor of the government. Of the government. Avek bann reform konstitisionel ki le Premie Minis e le Vis-Premie Minis Bérenger Ramgoolam ki pe rod amene, mo panse David Glover pou enn gran plis antan ki Non, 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 Attorney General. Mo redir li, hein, wi. Mo panse kan sak dimoun, kan li pe asim enn pos ki donn li, li pou bizin fer li avek tou so integrite. Sa nou pena okenn dout ki li pou fer avek tou. Wi, me sa ki mo pe dir ou, kan mo koz, misie Jugnauth, li nom so ti kopinn, so ti kopin, li met laba, li met par isi, e sa pratik de kan ou frot ar zot bien, ou gagn promosion, ou gagn pos, ou gagn gran, gran pos. Mo kone ki mo pe dir, hein. Me sa persepsion la, o debi de manda, fode pa ariv sa dan enn fason inpe larz esel. Dakor, me mintnan ena letan la. Kapav ena bann pos ki kapav fer bann, ki sa, kan Air Mauritius, mo rapel, ena bann pos ki zot fer, ena bann dimoun vinn sikolog, bann dimoun ki ena bann teknik kouma interoz enn dimoun, ziz li, get li, vre pa vre. Me pourkwa pa, on pe pa fer sa, ki nou prese, nou pe galoupe, ena bann pos, met zot interim, kouma ou pe dir, komiser lapolis, mete interim, nou atann, nou mete la prezidan de la Repiblik. Enn fwa nou ti gagn lamerdman, bann fos, fos zafer, li vre ki pa vre, pa ti arive ek sa madam, kouma li apele? Amina Glory. Pa ti ariv enn zafer, ki ena enn bel problem inn arive. Me ou kone ki ti, pourtan li, mo krwar ki li pena okenn problem. Me selman seki inn arive, la persepsion de dimoun, inn dir ki ena tranzaksion, ena. Me deki ena sa, mo bien sagrin pou bann konseye an kominikasion, Me ti ariv sa pou Collendavelloo mem, Exactement. Ivan. Wi, Ivan Collendavelloo. Enn ti papie dan ditou, inn dir, il a tout kase. E personn pa'nn trouve, an plis. Me zame nou pa kone ki inn ekrir ladan. Bhai Habib, petet nou ena enn dimoun an lign, Jean-Marie Richard, wi, nou kapav donn so lopinion. Kouma nou tann li? Nou tann li la. Li lor la. Ale. Bon apremidi, Jean-Marie. Alo? Wa aleykoum salam. Ale, nou ekout ou. Welcome back avan tou. Ah. Mersi. Inportan, kanmem. Alhamdulillah, welcome back. Bon, voilà. Nou trouv sa eleksion koreksion ki finn gagne lasemenn dernier, e zordi, nou panse boukou Morisien zot leker emosione avek sa lafoul e sirtou le konteni de bann diskour ki nou finn tande e apresie zordi. Mintnan, aux choses sérieuses. Mintnan, aux choses sérieuses, mo pa pe dir ki miting remersiman li pa serye, li extrememan serye. E mo retenir ladan ki le program elektoral pou anvwaye par Patrick Assirvaden a tou lezeli. E mo panse bann eli bizin servi sa kouma zot bousol a tou le nivo. Me ena bann irzans la, ena tou irzan, me ena bann irzans prioriter. Premie soz, se efektivman zete le baz de l'île Maurice de demain, de la République de Maurice de demain. E sa inplik plizier zafer. Sa inplik deza redonn lindepandans a bann institision ki permet lademokrasi de fonksione kouma zot bizin fonksione. Checks and balances e lindepandans des institutions. Enn. De, reform le sistem de polis e le nouvo komiser de polis inn efektivman koumans sa gran netwayaz la. Gran netwayaz la. E osi, ena le sistem elektoral e de reprezantasion popiler. Nou bizin extrememan lisid lor la. Azordi, yer, nou ti ena enn gouvernman ki ti pe dirize avek 37% selman de sifraz. Azordi, nou pena enn lopozision, alor ki 28% de nou bann konsitwayin, nou bann konpatriot, inn vot kont Lalians di Sanzman, e sa lavwa la, nou bizin osi tann li, e zot bizin gagn enn vwa o sapit. Se sa lademokrasi, se ki le sistem de reprezantasion parlemanter, li an adekoasion avek le vot popiler, sours de souverennte. Sa li extrememan inportan. Apre, ena bann zafer kouma provisional charge, et cetera, et cetera, et cetera. Se enn gran santie dan lekel nou pei inn angaz li, e le skor donn le mwayin de zot lanbision, nou lanbision, ki nou, nou vinn valide. E osi, kouma mo krwar se Paul Bérenger ki dir li taler la, pa pou kapav tou dimoun vinn minis. Tou dimoun pa pou vinn PPS. Tou dimoun pa kapav nome. Me bann depite backbenchers, se zot travay, zot ena enn travay de watchdog. Biensir, zot pa pou al a lankont de bann direktiv ki Chief Whip done, et cetera. Me zot bizin osi le reprezantan di terin de ler sirkonskripsion. Sa li extrememan inportan. E la, nou kapav get enn kou kouma sa checks and balances la kapav opere o nivo de depite, de backbenchers ki kapav interpel e veye a se ki bann zafer fer kouma bizin o benefis de zot sirkonskripsion. Donk, nou ena enn gran santie devan nou, e nou note ki ena bann dimoun ki finn ale de ler prop gre, ena bann lezot ki pe fer inpe de la rezistans, sa, zot va debrouy sa avek zot konsians. Me enn soz ki fode pa nou bliye, e mo krwar bann dimoun, boukou dimoun inn dir sa, e Navin Ramgoolam e Paul Bérenger, e nou pa kapav les zot ale koumsa mem. Nou pa pe koz enn politik de vanzans, me nou bizin egalman dir ki pa pou ena inpinite. Ki bann dimoun bizin fer bann lanket kouma bizin, an respektan le drwa, les droits humains, le droit à une défense, le droit d'explik zot ka. Me si ena bann dimoun ki o sein bann institision, apre anket, bann fe ki reproz zot avere, mo panse ki zot pa kapav sortir de la avek inpinite. Sinon, nou pou anvoy enn move mesaz a la popilasion e nou pou anvoy a bann trik mardayer enn exelan mesaz, nou pou dir, be kontigne, madiakalo, parey, ok? Epi, pa bliye osi ki avek sa sanzman la, tre sertennman, mo pa kontan itiliz sa term karapat pe sanz lisien la, me mo krwar si mo servi Chatwa deziem zenerasion, Chatwa 2.0, e ki boukou dimoun pou konpran, zot pou relate a sa term la. Anfin, enn mesaz par rapor o rol de lazenes. Tou dimoun inn salie le rol de lazenes e tou dimoun inn souzestim la konsians politik de nou zenes. Me nou bizin an adekwasion avek sa lemerzans d'enn nouvo, e ki exprim li, e lexpresion de lemerzans d'une nouvelle conscience politique ki nou zenes inn donn nou pou sa eleksion la. Vwala, Habib, vwala bann zafer ki mo ti pe anvi partaze. E mo espere ki Lil Moris dan 5 an pou enn nouvo Lil Moris, me le fondasion de se nouvo tanp de la demokrasi ki nou pei aspire pou vini, an adekwasion avek bann aspirasion modern, li koumanse demin, apre sa miting de remersiman. Mersi, Jean-Marie, e mo kone ki ou osi, ou vinn lor terin, analize, obzerve, donn enn ti koudme an term de kominikasion, parski li, ou enn kominikater, ou dan enn bwat de kominikasion, e nou carry on, e nou kontigne gard sa relasion ki nou ena, e nou remersie tou dimoun ki'nn soulign laplas d'enn pres lib, indepandant dan enn sosiete demokrasi. Ena enn gran prezidan, mo'nn bliye, swa Franklin Roosevelt, swa pa kone, enn gran inn dir ki lapres, laliberte de lapres, se pa enn drwa demokratik, laliberte de lapres, se lademokrasi. San laliberte de lapres, napena demokrasi, nou tou kone. Donk, nou bien kontan, ena bann kamarad ki'nn fer boukou zefor, ena bann kamarad ki'nn sibir boukou de presion de lapar, la mo mazinn nou gran kamarad Naren Jasoodanan, ki inn gagn enn problem parski HR department, li dirize par enn zom de lakwizinn. Mo dir li, dir li pourswiv, li enn zom de lakwizinn. Asterla, Nab Sivaramen, pa kone ki li'nn al negosie pou li vinn anbasader, swa Washington, swa kwa. Bann inn ser li, e letan li al miting, li tro kouver miting MMM, sirtou Joanna. Me li fer 15, 16, 17. Forseman, ti ena enn miting 15, 16, 17. Joanna pe ek enn lekip, zot pe netwaye, e se ti enn inisiativ de Joanna limem. Me li nek enn ti text la, ou kone, non? Nou zournalis, nou kone, non? Me kan li nek sa, li tou legrap nek apiye zis lor Joanna mem, inn menas li, inn sispann li. E ziska zordi, li sispann. Ou trouv sa, bann zafer koumsa. Mwa osi, mo'nn sispann, ou kone, non? Alezi. Non, me li, ba, wi, nou pas ladan, nou konn sa. Nou konn sa bien. Se vre ki defwa, a la tet de sertenn pres, nou pa pou dir tou, ena bann dimoun ki fer lapres vinn enn zafer biznes, e dikou, zot tom dan lebra di gouvernman o pouvwar, parski zot bizin finansman pou gagn. Ena boukou presion osi de lapar di gouvernman, hein, fode pa. Efektivman. Me le rol de lapres, nou bizin salie petet le rol de lapres dan dernie eleksion, kouma Jean-Marie Richard inn dir li. Nawaz Dubox ki fer enn travay formidab lor, ah ben, li ek so lekip, li ek so lekip, Jean-Luc Emile, ena Prem Soukol, ena. Me se vre ki, e osi Alkiz ki, wi, dan so soliter, nou osi nou ena Mervyn Pittet, ek so Libération Maurice, nou ena Rezistans ek Alternativ, Shining Ocean. Shining Ocean. Me kan ou realize, ou reflesi defwa. Ena Weekend, zournal Weekend, par exanp, ki enn top of the top, hein. Me kan ou realize, ba, ou dir ou, enn minit, si ou pa ti gagn sa bann dimoun la, dan sa bann lapres la, be ou lapres ti pete. Efektivman. Non, rien pa tou. Me le rol de lapres, li osi inportan zordi, ba, kouma nou dir li lot fwa la, parski, kouma Jean-Marie Richard inn fer resortir, pena enn lopozision. Nou pena lopozision, malgre ki ena 28% de lapopilasion ki vot kont Lalians Sanzman. Me pa pou ena enn lopozision, zanr, pa pou ena enn lopozision. Pou ena kat depite dan lopozision, me selman, li pa pou fer pwa. Me se la kot lapres est appelée à jouer un rôle très, très important, à être, mwa, mo panse, lavwa di pep, lavwa de bann sitwayin. Enn sien de gard, kouma nou dir, me osi bann whistleblower, hein. Efektivman. E bizin enn lalwa ki protez whistleblower. Ou pa kapav, mo denons X, ki linn kokin, lapolis vinn aret mwa. Pa aret li. Inn arive dan Moris mem. Wi, me dan sa kontex la, mo ve dir, wi, ki lapres pran enn gran, gran rol, tre inportan a zwe. Me osi, fode pa nou bliye bann reform ki pe amene, kouma Charmaine dir li taler la, nou bizin bann lalwa osi, Freedom of Information Act, ki nou ankor pe atann. Me ena osi enn zafer tre inportan ki Jean-Marie Richard inn koze, ba, se, mwa, mo panse ki li bizin, si nou pe koz le mauricianisme, si nou pe koz enn nouvo Lil Moris, mwa, mo panse li bizin nimero 1 dan program elektoral ki pou sirkile par Lalians di Sanzman, e osi li bizin, mwa, mo panse, le premie proze de lwa ki paret devan le parlman, se le bill sur la réforme électorale. Mo panse, Habib, inn ler apre 50 an lindepandans, nou aret vot dan sa sistem la, nou sanz nou sistem, parski pou mwa, se samem labaz di kominalism a Moris. Parski kan ou gete, nou pe met, nou bizin arete sa bay Habib. Kifer nou bizin met zis trwa kandida mizilman dan Port Louis, dan nimero 2, dan nimero 3? Kifer bizin ferm zot dan kazie? Ena kat kazie. Kifer dan Triolet, oblize bizin met zis indou? Nou bizin arete. E la osi, bizin met Ravive, bizin met Ravive, bizin met Rajpush. Mo panse, mwa, si nou anvi enn nouvo Lil Moris, premie de soz a fer, se ki nou revwar nou sistem elektoral. Bérenger, Paul Bérenger, inn amenn depi plis ki 40 an, nou pe reklam enn reform elektoral, doz proporsionel, doz proporsionel, redekoupaz, refer bann sirkonskripsion, sirtou ki primordial. Apre, nou bizin aret pans an term kast, nou bizin aret vot an term kast. Zordi, nou get dan eleksion ki finn pase, dimoun pa'nn get dimoun, pa'nn get kandida. Non, dimoun inn vote, dimoun pa'nn get, non, ni bay Habib, pa'nn get ou relizion, pa'nn get, non, zot inn vote. Se la mo panse ki nou bizin sezir sa lokazion la, se enn lokazion an or, e dotan plis bay Habib. Fode pa nou bliye, Navin Ramgoolam avek Paul Bérenger ti dimann trwa kar dan kanpagn elektoral. La, zot pa'nn gagn trwa kar. Ou'nn gagn 60 poursan, 100 poursan. Pena nanye ki anpes zot vinn avek. Aster pa vinn dir mwa pou rekoumans met komite, rekoumans diskite. Non, ena tou deza ena. Tou zafer deza ena, ena rapor Rezistans Alternativ inn fer enn travay formidab. Efektivman. Ena rapor Sithanen, ena tou rapor. Tou bann parti politik inn amenn enn manifes deza devan nou. Setadir, ena boukou refleksion fer. E pou Lalians di Sanzman, ti bien gro, ti bien epe. Donk, zot fini fer enn travay de baz. Wi, wi. Aster, zot nek ena pou inplimant li. Donk, mo panse, dan sa 5 an la, zot pou bizin kapav fer boukou zafer bouze. Sorry, la, mo vinn inpe egois. Mo panse, mwa, tou sa bann lalwa, regleman, protokol ki'nn introdwir, servi COVID-19 koumadir enn paravan ou enn gran ledo larz pou blok lapres, pou blok drwa informe. Ou rapel kantite amannman inn fer, e lor la, ena bann radio, pa zis Top FM ki sispann. Radio Plus, Radio One inn sispann. Ena tou dimoun inn gagn problem, ziska misie ki asiz dan IBA ou ICTA, li'nn zize ki Habib inn dir enn zafer ki li pa gagn drwa dir. Kat fwa, kat fwa, mo rapel, selman erezman, there was nothing of my doing. Zame mwa mo'nn gagn sa problem la. Me mwa, enn bann dimoun ki fer mo anmerde, mo kritik sa kantite la. Mwa, enn dimoun ki enn lepok ti al pli boukou dan IBA. Tou le mwa, ou rapel dan Radio One, tou le mwa, mo al, enn dimoun dir, Habib inn dir zafer, li al proteste, IBA konvok mwa. Me nou bizin arete sa. Pa bizin bann dimoun pe ser zot lafis pou zot vinn chairman IBA. Rod bann dimoun konpetan, la ena, nom enn komision, nom enn komite, dan 2 semenn, mo prepare, mo donn ou tou bann amannman ki bizin fer dan IBA. Ou dakor ar mwa? Nou zournalis, nou bann practitioners de sa zafer la, e nou sibir, nou kone ki bann lalwa bizin sanze. Ou pa kapav fer mwa krwar dan lalwa IBA Act ena, ki ou mo pa gagn drwa komant enn desizion ou enn deklarasion di chairman, alor ki mo komant enn zizman de Chief Justice e de Privy Council. Ou dakor ar mwa? Me sa ou trouv sa enn zafer kapav garde, ha? Anfin, mo fer enn pledwaye. Seki ti manke avek le gouvernman sortan, se ki li pa ti alekout de bann dimoun ki pou servi sa bann lalwa la. Zot inn zis fer bann zafer anferme ant zot, pena konsiltasion. Me sa gouvernman la, li vinn de lavan avek konsiltasion, me sa ti pou enn gran pa an avan. Nou ena enn apel, si nou kapav pran lapel la, petet, Habib. Yes. Alo? Alo? Wi. Se Zagamo de Pointe-Piment. Mama Zagamo! Mo pe anvi trap ou lipie la, parski mo pe anvi trap ou lipie pou laniverser mo dada. Tann sa, tann sa, mo tann dir petar inn fini net dan larezion kot ou reste laba. Pa koze, papa. Mo pe sot Port Louis laba, Habib. Hein? Ou trouv fourmi rouz, fourmi rouz. Dimoun sa kalite la, mo pa pou koz manti, bann vie dimoun. Ler Navin inn desann dan loto, pena dimoun ki dibout, zanfan, fam, misie, tou pe danse, papa, tou pe danse. Kote gete, Bhai Habib, ekoute. Yes. Nou tou nou fer lapriyer, nou fer dwa, nou bann, ki mo dir la, doular ke nou, anfin, ou pou fini korek, papa, ou resi korek. Selman mo pe fer enn lapriyer, Yogita Babu, ek Soka Patou, mo garson Jason, ou la, ou pa ti la, pa la ti pe koz ou koze, selman ou ti dan mo leker, Bhai Habib, Bhai Habib. Wi. Ou dan nou leker, nou pena problem, ou korek ou. Aster mo pou koz enn de zafer inportan. Lavey di eleksion zeneral, Somdatt Daltaman ti koz zafer Katoli pou Plaine Verte lor Navin Ramgoolam. Be lavey eleksion le 9 novam 2024, to pa finn koz lor Stag Party. Pre ar Mahadevi Durga Ma Papa ek Mangal Mahadev. Enn lot sourde fokir, sak fwa li dir Bhagwan, "I am naming you, go out, collect this man, he is becoming very, very dangerous. A parliament is not like a boutique. See your face." Li pa bon, papa. Get travay Bondie, Bhai Habib. Fokir. Bhagwan finn eli 10 fwa konsekitiv dan MSM pena. Pravin dan 20 sirkonskripsion, to finn fer pli boukou dan to sirkonskripsion nimero 8, pa bliye Narendra Modi. Dir, komie ti fer pou mandir Ayodhya? Dernie ler, ki li finn rekolte? Pravin, boukou dimoun ti koumans per dan Moris. Zafer planting, Madam Leela Devi Dookun Luchmun, ki fer li finn anvole dan nimero 7, depi nimero 8, ou ti ena leker pou al fer port-a-port kot vev de Soopramanien Kistnen, eski Pravin ti al fer port-a-port laba? The Lion King is back. Dan le retour de lerwa lion e lerwa moustas aster pou trouv, non, sispe Kistnen, an 4 an sispe traktopel, sispe Nadine Dantier, sispe Michaela Hall, bravo, sispe Vanessa Lagesse, nou finn trouv enn sispe. Bhai Habib, ekout mwa 2 minit. Mo mari kontan mo koz ar ou. Mo, parski mo mari fatige, mo sot Port Louis, mo vini. Dan mo leker ena Yogita Babu, fer li kone seki ou plante pou rekolte. Seki sa tifi la inn fer pou airport. Zordi bann la inn anvole. Mersi, Bhai Habib. Mersi, Zagamo. Mersi ou bann parol tre zanti, me sirtou bann lapriyer ki ou'nn fer pandan ki mo ti malad. E mo ankor ena enn lot operasion pou al fer. Mo profite sak fwa kan mo gagn lokazion pou mo remersie tou dimoun pou zot mesaz, pou zot parol zanti, pou zot lankourazman, dir mwa, Mazali, revini vit vit, partou mo ale, lot fwa mo al dan Chautari, bann la dir mwa, be kan ou pou retourn lor radio? Mo dir, be, inshallah, an zanvie. Me selman mo fier ki kanmem le zenn om ki inn ranplas mwa, il a fait très bien, e limem ki pou carry on kan mwa mo pou arete dan kelke tan, pou bizin arete, non? Mwa, mo pa kouma bann dinozor, mwa dinozor, wi, me mo touzour prepar larelev, ena Mervyn Bitten, ena Jasmine limem, ena mem Jean-Luc Emile, ena enn kantite bann dimoun ki zot inn aprann ar mwa, me mo bien kontan carry on zot, nou, nou asize, ler nou asize, nou kas enn poz, nou gete, n'est-ce pas? An tou ka, mersi. Non, zame nou kapav remersie ou ankor, Bhai Habib, pou guidance, e kouma nou dir li lot fwa la, efektivman, nou koumans mo karyer, mwa avek Bhai Habib a la radio, e apre Jean-Luc Emile, koriz text. Koriz text, Bhai Habib ti pe koriz tou mo bann papie politik ki mo fer, Bhai Habib atann mo papie, li pou koriz mo papie avan al lakaz. Me zame nou pou redevab, e se pou sa ki, a okenn moman, mo pa ti ena okenn dout, deki ou fer apel a mwa, mo join in pou pret min fort a ou. E mo panse ki nou ankor ena enn ti semin ankor pou fer ansam, avan, San dout enn long semin. Long semin ankor pou fer. Tou depan, tou depan Die e lasante e Yogita osi. Ou gete, Bhai Habib, mo panse ki osi, ki nou bizin pran li dan le sans ki nou pran lexanp kouma Navin Ramgoolam, petet, kouma Zagabo inn dir, The King is back. The Lion King is back. Me petet sa pou rapel nou inpe, an 2014, fode pa nou bliye kot li ti ete e ki linn pase. Pa ti mem, mem pa dan karo kann, kouma la ti pe dir. Efektivman. Li pa kone kot li ti ete. Li gagn bate an 2014, li bizin fer fas a bann case, avan case vini, zot inn fer fas a so leadership, so pos de leadership de so parti, Bhai Habib. Wi, ena dimoun, wi. Ena dimoun, ena dimoun ki pe dir, avoy li manze. Avoy li manze, li bizin ale, inn ler pou Ramgoolam ale, ena boule rouz, ena pou Parti Travayis. Me li resi, antan ki stratez, li resi dezwe le jeu du MSM, li regroup du Parti Travayis. Du MSM, parski MSM ti pe, MSM ti pe fer plan, me ena enn zafer ki fode pa nou bliye, e sa, mo dir li, mo redir li, ou apre ou carry on, ena enn foto kot so semiz inn ouver koumsa, inn bouke trap li. Mwa, mo pa enn Ramgoulamis, zame, zame. Mwa, nou lager kont Bolom Ramgoolam. Me se pa fezab. Me selman sa foto, kan mo'nn get sa lor Facebook, lor Lagazet, whatever, mwa ki pa neseserman enn Ramgoulamis, enn follower of Parti Travayis, mo pa zis inn sagrin, mo laraz inn monte. Li enn Premie Minis, vous autres. Wi, parski kan ou ena case kont li, amenn li lakour, fer, mem si zot tret Jugnauth, Pravin Kumar koumsa, ris li kouma enn vilger kriminel, mo pou dir non. Tret li kouma enn ansien Premie Minis. Si li enn kokin, be li al dan lakour, lakour a etabli ki la vole, ki la detourne de milion, ki li finn pran ki larzan, inn aste Angus Road. Mo aret dir li inn fer li, mwa. Me ena bann akizasion. Kot inn ariv Govinden ki ti intermedier pou lavant e lakizision de se terin e de se imobilie dan Angus Road ki ti pou apartenir a enn etablisman? Et il y avait quelqu'un qui était intermédiaire entre la famille de Pravind Jugnauth et l'établissement. E la personn ki Langleter, inn disparet, pa kone kot li ete. Me san enn prinsipal temwin, kouma lanket pou fer? Ou dir mwa, ou ki enn gran investigator dan zournalism. Kouma pou fer? Non, mo panse pa neseser temwin, parski ena bann evidans. Ena evidans ki retrase kouma inn fer akizision terin. Kisannla ki pey sa? Kot sorti larzan la? Kot sorti larzan la? Deza nou konn enn de zafer. Me mo garanti ou, kouma nou ti pe dir, le dokter Ramgoolam, pena dout apre seki zot inn fer Ramgoolam. Mo pa krwar tou dimoun pou garanti ki pou ena enn retonbe, zot pou bizin rann kont, sirtou avek Ramgoolam, kouma nou ti pe dir, Habib, zot ti fer, tou dominer ki zot inn fer, linn resi kontenir so parti, dan so parti ti ena problem, linn resi gard so plas leadership. 2019, li revini, regagn bate, re ena enn ti presion ankor parey, me la, apartir 2019, 2020, nou trouve ki se enn lot Ramgoolam. Nou trouv so body language sanze, li regagn so aura, kan li koze. Me lefwa mo trouv li ansam ek so madam, Vina, ki enn de la klas, kouma zot dir. Mo dir, me ki sa zenes ki vinn debout kot Vina la? Kisannla sa? Se Navin Ramgoolam. Linn razeni tou, so lamans, ti lamans, mo dir, me ki enn zenes sa? Me enn zoli fraz, li ti dir kan linn gagne triole la, le matin, o ti 2 er di matin. Linn dir, linn remersie lapopilasion ki inn donn li so dignite e so loner, so loner, efektivman. E enn fraz ki ena boukou limilite, sa enn zafer bien inportan. Limilite, limilite ki mo panse li inportan pou tou bann politisien ki vini zordi. Sinon, koudpie, parski tou dimoun ki fer arogan, mem pandan sa kanpagn la, me mem a linteryer Lalians di Sanzman, ena bann arogan. Mo konn zot, mwa, mo kapav sit zot tou. Nou ena petet enn lapel, nou ena Kovilen ki an lign, Kovilen ki finn regagn Langleter. Kovilen Narsinghen, bonzour. Bonzour Jasvin, bonzour Bhai Habib. Bonzour. E bonzour Yogita, Shamim ki dan studio e Vishal, e bonzour a tou bann oditer, oditris de Mo Radio. E mo ti anvi fer enn ti komanter, mo'nn ekout zot depi le debi. E dabor, felisitasion a tou bann dimoun ki finn siport Lalians di Sanzman. Donk, vivman lademokrasi, vivman Lalians, laviktwar de Lalians di Sanzman, avek dimoun, mo panse, pe respire apre sa gouvernman otokratik ki finn et bote par le koudplim de Morisien, Morisienn ki finn kapav vote. E mo fer enn ti komanter lor le Attorney General, ki ti ena bann komanter, mo panse, enn dimoun du kalibre de Jaswin inn dir sa tre bien. Me mo krwar ki enn tipe lapersepsion, zot ti pe koz persepsion de zan, kouma zot trouv ki enn dimoun kouma Gavin Glover, ki ti et avoka de Navin Ramgoolam, e kot li pe retir limem kom avoka e li pe vinn Attorney General. Ou kone, se pa enn ti avoka, se enn gran avoka, tre respekte par le ziz e par le zan, par le Morisien, par so bann koleg, par le Bar Council e tou. E mo krwar enn dimoun du kalib de Gavin Glover, mo pa krwar ki ena drwa lerer. Donk, mo krwar lor la, dimoun bizin pa fer erer, zot persepsion ki zot ena, li ti kapav et avoka de Navin Ramgoolam, me se enn gran avoka ki pou fer tre bien, mo pena okenn dout, kom Attorney General e le konseye du gouvernman. E mo vinn lor deziem pwin, nou ti koz le drwa de vot de la diaspora, finn ena plizier dimoun ki finn komante, finn dir le drwa de vot, e mo kapav dir zot ki mwa, personelman, antan ki le prezidan du Mauritius Global Diaspora, avek mo bann lezot kamarad ki ti a Moris, ki nou finn zwenn e Paul Bérenger, e Navin Ramgoolam, e bann lezot leaders, dan lepase, le size a ete diskite, e nou pou kontigne nou bann diskision avek bann dimoun ki pou et delege du gouvernman pou nou kontigne sa diskision la. Me, ankor enn fwa, kouma nou trouv boukou bann dimoun, li tipik de Morisien, san et tro kritik, e kouma bann la dir, karapat sanz lisien, be, mo panse dan la diaspora osi, nou trouv enn tipe kouma karapat sanz lisien. E donk, ki azordi pe dir, "The work now begins", la diaspora, mo trouv boukou bann ti group de la diaspora ki pe forme, zot ena le drwa. Me pandan 5 an, nou finn travay tre dir, dan lapli, dan soley, fer manifestasion devan le Parlman Britanik, e ki bann dimoun ki kone, kone, hein, kouma zot abitie, kouma nou abitie dir. E donk, depi 5 an, nou finn ena nou striktir an plas, diman anrezistre kom enn konpagni, e nou finn fer nou bann travay ki bizin fer lor terin, e tou bann deba kontroversial ki finn ena, nou finn pran le risk. Mwa mem finn tre vokal kont le gouvernman diktatorial, tou bann let ki finn ekrir a tou bann premie minis, inklian le premie minis britanik, finn ekrir Amnesty International. Donk, boukou de bann let ki finn ekrir, boukou de bann deba, boukou de bann let ouver dan L'Express, dan bann lezot zournal ki finn et ekri. E donk, sa se nou bann demars. Mo krwar nou, it speaks volume, kouma nou dir, e bann dimoun ki kone kouma nou finn fer pou et prezan. Mo panse bann dimoun ki okouran, nou premie eleksion zeneral virtiel ki ti finn fer, apre, e Parti Travayis e MMM ti gagn bate an 2019, donk nou, nou pa finn bes lebra. Nou finn kontigne travay. Sur sa, mwa, mo krwar bann ti group ki pe forme, mo dir zot ki zot more than welcome, zwenn nou, le Mauritius Global Diaspora, aport zot soutien, aport zot koudme ki zot anvi aporte. E donk, nou lebra ouver, nou pa ranferme, nou akeyir tou le manb de la diaspora dan ninport ki pei dan lemond zot trouve. Ok? Donk, sete sa mo bann komanter ki mo ti anvi fer. Amwin zot ena kik kestion pou mwa. Sinon, koman se pase kanpagn elektoral, Kovilen? Koman ou'nn viv kanpagn elektoral a Moris? Nou kone ki ou ti tre, tre, tre prezan dan nimero 13. Telman prezan ki li pa mem gagn lokazion zwenn tou so bann kamarad. Bay Habib, se enn tre zoli, Jasmine, se enn tre zoli kestion. Mo finn partisip dan tout lezeleksion, malgre ki mo a lexteryer de Moris. Me se lapremier fwa ki mo partisip de plin pie dan enn eleksion. Me, kouma Moris dir, enn dialog, zot ava dir, pa enn tofi, nanye sa. Me mo fatige, mo dormi 2 er, 3 er tan par zour. Donk, sete epwizan, erintan, me li finn port so frwi. E pou reponn a kestion de Jasmine, bon, mo prezant mo exkiz a tou bann kamarad, inklian ou, Bay Habib, mo krwar mo'nn zwenn ou enn sel fwa. Jasmine, mo'nn zwenn li brievman, plizier fwa. Donk, mes excuses, mo prezant mo exkiz a tou bann dimoun ki mo pa gagn lokazion zwenn. Absoliman. Me par kont, an term du kanpagn elektoral, sete vreman anrisisan. Sete vreman bien pou zwenn bann dimoun, ekout bann dimoun dan bann vilaz, dan le 13 vilaz ki mo finn sirkile dan nimero 13. Mo finn osi pran laparol dan nimero 10, e dan nimero 6, dan nimero 8 e dan nimero 14. Sete enn tre zoli experyans dan Sourinam, ki mo finn grandi ankor, ki akote Souillac. Me mo trouv sa langouman e lexitasion de bann dimoun dan lafoul pe ekoute atantivman, sete vreman enn experyans. E se sera enn souvenir kot Moris sorti dan le grif otokratik de Pravind Jugnauth e de Kobita Jugnauth e so bann akolit. Donk, sete enn tre zoli experyans pandan le kanpagn e, kouma mo dir, zwenn bann dimoun e viv sa lexperyans de enn 60-0. Mo ti ankor zanfan an 82, 83, 82, 60-0. Mo finn trouv sa, me mo ti dir bann dimoun, mo rapel kan mo get sa lafoul e loto ki pe defile pou al kit bwat dan lakour de lekol SSS de Rivière des Anguilles, mo dir enn kamarad, se enn lakas, ale al bet, mwa mo pa dan gambling, me al bet 60-0. Si to kapav ankor al bet 60-0. Parski se enn lafoul desene e ki pe anvi asire ki le biltin de vot pou reste an sekirite, ki pa pou ena trikaz. Donk, se enn experyans fransman inkrwayab e ki pa pou oubliye de sito. Voilà, mersi boukou, Yogita. Se enn dimoun ki viv enn eleksion kanpagn, eleksion, zour vote, kas bwat, li viv sa la, mo krwar, apre, pa kone, li viv dan Langleter sa letan la, hein. Mo panse li vreman sa eleksion la, li ti partikilie, li istorik an limem. Mo panse zame bann dimoun inn santi zot osi inplike dan rezilta ki pou amene. Tou dimoun ti inplike, boukou dimoun ti inplike dan sa eleksion la. E, bon, Kovilen fek dir, dimoun inn asire, se sitwayin ki inn asire ki sa bann bwat la, pena kokin ladan. Bien, bien proteze. Wi, 2019, tou dimoun inn res dan le dout. Eski ti ena... An 2019, dimoun inn kone ki'nn arive, inn tromatize. Egzakteman, pa resi prouve e dimoun, kouma dir, sa fwa la, zot vot blok osi, zisteman pou asire ki, kouma dir, pena sans perdi ditou, pena sans kokin. Parski la, mem ti pou kokin si, ti pou difisil. Bann vwa la, ou enn inn, dizon, Abe, difisil pou kokin sa. 8000, lot kote, inn gagn 24000. Ti pou bien difisil. Kouma Bay Habib ti pe dir enn fwa, nou ti pe dir ki si enn match 7-0, ou arbit zwe an faver, li kapav soufle wit penalti. Si ti sere, sere. Me petet, nou ena Kovilen ki touzour an lign, petet, Kovilen, ou antan ki, non, mo krwar li'nn rakrose. Nou ena enn lot lapel, si nou kapav pran li avan nou pran enn lapel. Wi, bonzour. Wi, alo, bonzour. Wi, bonzour. Nizam Pirou ki avi. Alo, wi, Nizam. Wi. Ti pe rouki inpe, mo anvi koz ar Bhai Habib. Ale, koze ou. Bhai Habib, salam aleykoum, Bhai Habib. Wa aleykoum salam. Bhai Habib, mo, Bhai Habib, lasenn li sot dan lopito, Bhai Habib. Nou kase, Bhai Habib, kase, Bhai Habib. Pa ti kapav koz ar ou, Bhai Habib. Bhai Habib, nou sorti, mo kontan, mo tann ou lavwa. Mo tann mwa enn zenn vwa pou degaze, Bhai Habib. Mersi, mersi. Bhai Habib, zordi, Bhai Habib, nou li, Bhai Habib, parski la kot nou ti pe travay, Bhai Habib, lanwit, lizour, pou nou gagn sa eleksion la. Me pa pou 2019, nou pas enn mari manti dan 2019, Bhai Habib. Zordi, kan nou get nou koumsa, nou get popilasion, enn sel nasion, enn sel lepep. Nou pa gete tou sa bann zenn la, Bhai Habib. Nou pe kontan, zot ar nou, nou gran dimoun, nou zenn, nou mwayin zenn, tou ar nou, Bhai Habib. Parski nou kontan, Bhai Habib, zordi, nou gagn nou vre lindepandans, deziem lindepandans. Nou lib, Bhai Habib. Sa vous a... Vwala, nou bien kontan ki bann dimoun, e zot ankor ena boukou dafeksion pou nou, e, anfin, pou nou tou. E mo ti ena enn kamarad, so tifi ti pe travay dan biro CNN a Londres. E ti travay laba kouma asistan prodikter. E ti pe konpran inpe kreol, parski so papa ti Morisien. Me enn zour, li dir, mo ti al Angleter, li anvi trouv sa boug ki fer so papa leve 6 er dimatin, parski parfwa 4 er tan dekalaz ena la. 11 er vinn. Lerla li dir mwa sa, "You have got the affection of the people, you have won the battle." E li vre. Enn animater, si li gagn, nou tou, hein, nou tou, kan dimoun li kontan ou, li ena enn rezon pou sa, non? Donk, mo remersie zot tou, ankor enn kou. Nou ena enn lapel, mo krwar, non? Wi, nou ena enn lapel. Sorry, hein, sorry, nou ena enn lapel. Alo? Alo? Wi. Alo, wi. Oui, bonjour, mo Farah de Curepipe. Wi. E premierman, mo teni a felisit tou le zournalis ki fer enn travay formidab e vous, Bhai Habib, pour votre franchise. Mersi. E mwa, seki mo ti anvi koze, se premierman, felisitasion a tou le Morisien ki'nn desann lor semin. Se enn zour istorik. E zame nou trouv sa dan Moris, apar le manifestasion ki a eu dan lepase, par rapor a bann lager de drwa, et cetera. Me la, sete kiksoz de formidab. Mo espere bann Morisien kontign gard sa kom enn lexanp e ki nou tou viv an armoni, nou tou ansam. E deziem zafer ki mo ti anvi fer resortir, se par rapor a Air Mauritius. E Misie Charles Cartier dir ki li pa enn nomine politik, me nou ti a bien kontan kone kouma li'nn vinn lor latet Air Mauritius, si li pa enn nomine politik. E vwala, sete inpe sa ki mo ti anvi dir. Bon kouraz e bonn sans a vous tous. Mersi, nou les laparol a enn dimoun dan Air Mauritius. Mersi. Mwa, mo pou dir enn ti fraz taler lor Misie Charles Cartier. Pou ma par, si mo ena kiksoz pou dir lor la, be, kouma mo trouve la, tou dimoun inn koumans kit bato, inn ale, Ken Orian inn kit Airport Road, inn ale. Exak, Ken Orian inn ale. E nou bizin pa bliye ki avan ki Charles Cartier vini, Ken Orian ti pe fer intermedier kot Air Mauritius. E finalman, kouma Charles Cartier inn ariv dan Air Mauritius? Bizin demann limem. Wi. E seki mo... Al demann Ken Orian. Wi. Ou sinon, lakwizinn, mo pa kone. Enn kestion mo ti anvi poz ou, Bhai Habib. E tou dimoun pe demisione depi bann institision la. E ki pou ariv lakwizinn, li pou ferme? Be, mo panse lakwizinn pou ferme, fot de tabliye, oubien pa pou ena sifon lakwizinn. Mo pa kone, mo pa kone. Petet zot tou pou al dan sanm a kouse, mo pa kone. Mo panse kan Charles Cartier inn vini, so tabliye inn res dan lakwizinn. Zot al sa reponn, amenn li, lerla li pou kone. Non, me avan nou dir, se pa li ferme, mo dir, li pa ferme osi, mo panse, li fini pran dife la, non? Ki zafer? Lakwizinn. Lakwizinn, pran dife, me pa kone si ena bann ponpie spesial, hein. Apre, ena de, pa bliye enn zafer. Lakwizinn la, me akote ena pisinn osi. Kapav tir delo. Me mwa, les mo dir enn ti zafer tre, pena personel la, hein. Mwa, mo ti dan Top FM, e Misie Cartier, li ti sa foreign investment la, pa ti ena enn asosiasion ki al rod bann investiser, vwala. Li ti enn bann latet enn moman. Me lerla mo ti rod kikenn e mo ti bon kamarad ek Ken Arian. Mo ti konn li lontan. Mo ti konn li, pa li ena sa longer de bra la. Me finalman, se moun Ken Arian ki fer introdwir mwa avek Misie Cartier e mo ti invit li e li vini, li ti paret bien, bien, bien cute, hein, li konn so bann zafer bien. Apre, peti a peti, Misie Ken Arian inn sorti enn sinp, sorry, hein, pa enn sinp, non, eskize, hein. Li ti pe travay kouma enn cabin crew, li travay kot Harel Mallac kouma enn, apre enn sel kou, li retrouv li alatet d'enn konglomerasyon kot ena Air Mauritius, ena Airport of Mauritius, ek ena, kouma apele, Paradise, par exanp. E oula. E oula. Duty Free Rodrigues, ena boukou bann konpagni. E tou sa bann konpagni la, me ki kalite konpetans? Boukou dan Airport Rodrigues, pa fabrik nanye. Non, me ki kalite konpetans sa dimoun kapav ena pou li diriz? Mo pa met an dout ki li, petet li ti enn bon cabin crew, petet ki li ti fer, me pou diriz, imazine, ou kone ki vedir sa? Air Mauritius. Pa fini. Airport of Mauritius. Pa fini. Duty Free Paradise. Pa fini, mo kone ankor ki ena. Me ki manier enn dimoun de sa tranp la, mo met an dout, mwa, mo dir, li pa kapav ena sa kalite konpetans. Ena bann konpagni anba sa Airport Holding la, ki pena mem, li pankor mem an, kouma dir sa? Li pankor mem an fonksionnman. An fonksion. Kouma dir, kouma bizin. Wi, li, kouma dir, se lakok sa. Wi. Pourtan pena nanye ladan. Me pourtan, ena bann dimoun pe fer chairman, ena bann konpagni ki pe gagn kas, gro gro lapey, pena lisans, kouma dir, ou kone, tou bann zafer DCA bizin done pou laeropor, tou sa, li bien regilarize. Ena bann konpagni pankor gagn lisans avek DCA. Me kouma zot pe fonksione anba, me ena chairman tou sa bann konpagni la. Zot pe gagn zot kas toule mwa. Non, Air Maurice la, Air Mauritius, mo swiv sa de pre, enn lepok mo ti travay avek Minister Tourism, mo ti dan sa batiman Air Mauritius Building, e ti ena bann reynion ti pe fer lao, mo krwar lor 12em, pa lor 15, pa kone, 19e. Wi, laba, lao net, kot ena bann bos. Me mo ti pe ale, mo osi, me mo get sa set-up la, mo get sa. E sa, se pa extraordiner, ki manier enn Air Mauritius parey, li degringole, li perdi sa kantite kas la, e nom enn dimoun pou fer swa caretaker, whatever, pey li par milion. E mo ti ekrir dan mo paz, e mo ti dir sa lor radio, Air Mauritius, c'est une honte nationale, e misie Hajji Abdullah, me ki ou ete ou? Enn sel kou ou vinn, ou kapav sov Air Mauritius, mon ami? Inn travay 19 zour, inn gagn konbien milion? Inn travay 18 mwa. 18 mwa, inn gagn 24, enn administrasion, 25. Bizin al 21 zour, 21 zour. Inn al 18 mwa. Dan plas 150 milion, 150 milion, inn gagn saler. E enn business plan, nou pa enn fi apel sa, apel sa enn fi. Efektivman, e apre nou trouv konbien dimoun inn perdi so travay. E konpagni la inn grene. E li ti pe dir pandan Covid, li pena vizion, li pa pe trouve, li pena vizibilite. Me pena vizibilite, ou met dimoun deor, ou vann avion. Wi, me ki to fer la? Zordi, nou leta ki nou ete, vann avion ki perdi per. Move desizion. Me ou'nn koz, ou'nn dir enn zafer, Bhai Habib, misie Ken Arian, la mo pe tann dir ki misie Ken Arian, ki ti introuvab, pa mekonesab dan lemond politik, inn fer so aparision apre 2019, parski ou kone, dan lakwizinn, Bhai Habib, ena enn sezon sa. Sak sezon, ena enn sef kwizinie. Wi, aparaman, sertin dimoun pa kapav manz manze enn sel kwizinie. Enn sel kwizinie. Li bizin sanz, sanze. Bizin sanz, sanze. Me si ou manz boulet toultan, sa lepok la, sef kwizinie ti misie Ken Arian. Misie Ken Arian. E il a été sef kwizinie pandan enn bout letan, hein. Fode pa nou oubliye, ti special advisor du Premier ministre a enn sertin lepok. E mwa, mo kapav dir ki la, li pe dir dimoun ki wi, nepli dan kominikasion, li pa enn responsab du MSM, bannla inn fer erer. Pardonn li aster. Non, bannla inn fer erer dan swa de kandida, li pa'nn gagn involve, et cetera. Me pe rod fer krwar ki swadizan li fini kit bato. Ase tou. Titanic. Me misie Kanayan, nou rapel li, li ti touzour a lefet demisione de so pos. Nou pa pou bliye, e pa pou bliye, pou bizin vinn rann kont. Bann dimal ki linn fer, bann dimal, Habib. Ena enn zafer ki bien, bien inportan, Habib. Inn vann, Air Mauritius ti aste avion. Yogita pou konn sa pli bien ki nou. Inn revann sa bann avion la dipin diber. Apre, lerla ki inn fer, bay Habib, inn al lwe bann avion ki, kouma dir, kas karyol, inn pran, inn met la, zordi nou gete ki'nn arive, Habib. Zordi, ena vol pa demare dan, pa demare, pa dan Lenn, bann dimoun demann, dan airport. Vol Bombay, tou sa, cancel pou sa semenn la. Nou, Air Mauritius, bay Habib, inn vinn kouma de garaz CNT. Ena dimoun pe al dan airport, pe bizin atann, pa pe kone si pa pou pran avion pou ale, pe bizin retourn lakaz. Toulezour, ena enn vol reporte dan Air Mauritius. Toulezour, ena pasaze pe retourne. Aster ou pe dir mwa, Kanayan ti ena konpetans, Habib? E non, Habib. Aster li pa dir sa? Non, ou rapel pou London Heathrow, zot inn tir sa, zot inn avoy Gatwick. Sa, sete enn de bann desizion ki zame, zame mo panse, bann tour operater, bann dimoun ki inplike dan laviasion, ki konn lemond aviasion inpe. Zordi, nou pa konpran kifer inn tir bann arive Moris depi Heathrow pou avoy Gatwick. Kot, kouma dir, nou sorti, ou dir mwa, pa kifer? Nou bes nou nivo. Ena, ou ki inn travay ladan. Me quelle était la logique, le rationnel pou fer sa? Pena okenn lozik, apar ki zot inn lwe sa permi la, petet zis pou larzan. Parski gete, partou tou dimoun ki al London Heathrow, koneksion pli bon pou tou dimoun ki desann laba, ninport kot li ena pou ale dan Lerop, li gagn plis boukou fasilite. Me si Air Mauritius ena sa, ek zordi, nou pou rod aste li, si nou pa pou gagne sa, hein, parski sa bann slot la extra difisil, sa, li bien prize, ou pa pou regagn sa. Me kifer nou ena fer bann erer koumsa? Se enn bann, pa erer sa, li fer sa par espre. Bann gard de lane, les mo fini tou, pe dir mwa, misie Kanayan, e li pe dir ki li pa kone, li pa ti konn zafer la. Me mo kone ki misie Kanayan, so plas, dan la striktir ierarkik de sa lakwizinn, kan madam Kobita Jugnauth ti al fer vaksin anti-Covid, sa ti akonpagn li. E aster la, madam la inn gagn zoure, me li osi ti ansam ar zot. Wi, efektivman, efektivman. Pa nou bliye ki Me nou bizin ki sa proksimite la, kanmem. Mwa, kan nou pe lir, kan nou pe ekout Moustas Leaks, nou pa pe trouve Kanayan pe koz avek bann, non, me fode pa aster deklar koumadir, deklar koumadir, pa pe konpran, non, kan divan ti pe pous laba, lerla ti bon, aster li pous lekontrer. Antouka, nou kone ki li dan ADN MSM, pa mwa sa, li sa. Zame zot pou kapav dir, wi, nou sa. Pa existe sa. Otokritik, aksepte erer, pa existe dan MSM. Se poukwa mo dir la diferans, lot zour mo ti koze ek, mo ti interview enn fwa, mo ti pe koz ar li, mo pa frekant bann gran, gran politisien, me kan mo al par la dan enn plas, dan Goulam la, me mo al dir li bonzour, normal. Lerla mo ti dir li, lerla mo ti avoy li enn mesaz tou, to err is human. But to recognize, pou korize e refer is Superman or Wonder Woman, kouma zot dir. E li ti kontan sa dialog la. Me li vre, tou dimoun fer erer, kisannla ki pa fer erer? Apar Bondie, ena kikenn ki pa fer erer? E ena enn dernie ti zafer ki mwa mo ti anvi azoute lor Jacques Cartier la, pou Air Mauritius. Ou kone kan, antan ki sindika, kan ti pe negosie avek li, li fer tou dimoun konpran ki konpagni pa dan enn bon sitiasion pou donn dimoun, pou pey dimoun, travayer, zot di sa, hein, ki koumadir pa pou kapav done, konpagni pou al dan difikilte. Me aster la, si li, li pe res dan so plas, parski li pe atann enn konpansasion. Ki konpansasion? Li deor, dizon, ou parski pou dir li ale, lakoz sa li pa ale, ale, me li pou vreman malonet de so par, parski si li pe zis res dan so plas, parski li ena kontra 3 an, sepa kwa, e li anvi gagn larzan lor latet Air Mauritius, e sa se vreman malonet. Mo ti anvi dir sa. Mwa, mo pe dir, si li pa pe rod ale, fer lapolis trap li lor 19 etaz li ete, non. Me trap li, desann li lor leskalie. Pa rant dan lif, fer li desann, li vini, parski li pa posib. Nou pou bizin met kes kont li, ki li dilapid fon Mauritius, et de ce fait, il n'a droit à aucune compensation. Mo pa enn avoka, me selman, ou pa bizin avoka pou ena lozik, pou ena le bon sans. E enn lalwa ki sorti lor la, non, bann nomine politik ki, an prinsip, si zot pa le ale, konpagni, Leta pou met zot deor, me zot pou gagn enn mwa. Non, me enn mwa, li oke, enn mwa, enn mwa. Me selman, pa dir mwa, misie, kouma li apele la? Charles Cartier, li pou dir li pa pou ale parski dan so kontra inn mete, kan met li deor, bizin donn li 3 mwa par lane, mo pa kone ki zistwar. Non, ena kes kont twa la, ena lanket kont twa. Sa dilapidasion, sa zwayo ki nou ti ena, sa fierte ki nou ti ena ek Air Mauritius. Air Mauritius ti pe al preske partou. Ou kone konbien landrwa Air Mauritius ti pe ale? Ou fier sa, right? Me ou'nn dilapid sa. Ou'nn fini sa konpagni la. Ou'nn fer plizier dimoun perdi travay, al lakaz. E aster la, mo pe dir, to pe rod konpansasion. Lane dernie, ti sipoze koumans al Itali, bann dimoun ti bien kontan, ti fini koumans aste biye tou. Me apre, lakoz pena avion, inn bizin anil sa destinasion la. E kisannla ki pe pey tou sa pasaze la, deryer? Donk, fer vey sa bien de pre, hein. Enn zafer, mwa, mo bizin zafer, mwa, Bhai Habib. Nou pa pou vey de pre. Sa bann, mo ena enn sel mesaz pou sa bann dimoun la, mwa, Bhai Habib, sa bann dimoun ki pe gard zot pos an atandan ki pe panse zot pou gagn konpansasion, whatever. Mwa, mo pe dir zot enn zafer, mwa. Zot pankor konn Ramgoolam Premie Minis. Sa bann dimoun ki pe sey fer la la, mwa, mo bizin dir zot, zot ena enn sans enn pe ranze, zot pankor konn ki apel Ramgoolam Premie Minis. Mwa, mo dir zot bonn sans, bon kouraz. E la nou trouve, nou gete direkter MBC, Anuj Ramsaran, ti pe fer parey, kouma Sek Ducab inn pran ofis premie zour, sak. E pena 3 mwa, pena nanye. Non, non, non. Pey li enn mwa preavi. Stop, ale. Mo dir misie Charles Cartier, si li anvi pas parey, pas parey. E tou bann lezot ki pankor demisione la, ki bann advisors, ki bann pos de responsabilite paraetatik, mwa, mo konsey zot, ale trankil avan ki le gouvernman konstitie e le kabine konstitie. Toutafe normal. Mwa, mo'nn deza fer advisor an 2000 ziska 2005. 2005, eleksion fini, lalians MSM, MMM perdi, me mo pa ale, mo ramas tou zafer, met dan bwat, nou ale, ki fer? Parski li vre, li koumsa, ou finn nome. Ou enn political nominee. Wi, me mo pa otreman ki enn political nominee. Sa enn kou la, be, ou al ou lakaz, matlo. Ki ou pe rod ankor? Be, Habib, poukwa, petet nou pran enn dernie lapel avan nou termine. Nou ena enn madam ki pe atann depi ase lontan. Wi, nou demann li sorry. Nou demann li eskiz. Alo, bon apremidi. Alo? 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 Wi, bon apremidi. Alo? Wi. Wi, se Hassan de Triolet. Bhai Hassan, sorry, Bhai Hassan. Sorry, nou fer, nou fer. Non, pa grav, pa grav, Bhai Habib, pa grav. Bhai Habib, salam aleykoum. Wa aleykoum salam. Lasante, ki manier, Bhai Habib? Premie zafer, nou koz lasante. Pe kapav debriye la. Mashallah, bien bon. Mo dir enn gran bon apremidi Yasvin e madam Yogita Baboo. Mo dir madam Yogita Baboo, inshallah, Navin Ramgoolam pou met ou dan ou plas kot Jagannath Titir, ou pa gagn traka. Mo fer pou lapriyer pou ou. Ki nou dir amin. Wi. Wi. Non, non, pa gagn traka, pa gagn traka. Ou pou zoli fi laba la. Wi. Bhai Habib. Nou dir, ou kone ki nou dir, nou dir amen e nou dir swaha. Swaha, bien bon. Bhai Habib, ou kone mo abitie dir li, la perception li pli danzerez ke la realite. Wi, lakestion ki mo poze, eski sa nouvo gouvernman la, bon, gouvernman la pankor an plas, pa zis premie minis ki'nn pret serman, me eski zot inn demar lor sapo de rou? Se lakestion ki mo poze. Ou kone, gramatin, kan mo rant dan bazar, mo zwenn bann dimoun, koumadir, ou trouv bann dimoun koumans obzekte avek sertin bann nominasion ki'nn koumans fer. Ou konpran? Gramatin, aster, mo ena enn kamarad, enn ansien polisie. Li vini, li dir mwa, samem dimoun zot trouve, al pran Surujbally ki 10 an li napa dan lafors polisier, pou amenn fer li vinn komiser de polis. Me fode pa bliye, pandan lakanpagn elektoral, nou'nn koz meritokrasi, nou'nn koz riptir, nou'nn koz sanzman, tou kalite mo nou'nn sanze, ki vreman sa ti bon pou ekoute. Me zordi, mwa, mo ti panse zot pou pran dan layerarsi, hein, pou monte lao. Me sa bann dimoun ki trouv anba komiser polis la, zame zot pou kapav vinn komiser polis, zot. Mo pa pe fer lavoka di diab la. Ou pa kapav pran enn pos konstitisionel sa, ok? Nou pa, finalman, kot sa komite de saz ki zot ti sipoze met an plas pou fer bann nominasion? Ti kapav met enn personn, enn dimoun interimer dan sa pos konstitisionel la. Apre, kan zot nom enn dimoun, zot ti pou met li laba. Me kifer bizin pran enn dimoun retrete, me pa dan mont enn dimoun dan layerarsi? Me mwa, mo panse se enn move sign sa. E konbien ankor koumsa pou ena, li pa pou bon. Ou kone, sa gouvernman la inn eli pa par enn adezion de vwa, me par enn reze total de Lalians Lepep. Dimoun pa, si Ramgoolam ou Bérenger panse ki dimoun inn kontan zot inn vote. Be wi, zot bann die-hard inn kontan zot inn vot zot, me sa mas silansiez ki'nn vote la, li'nn vote par laraz parski li ti degoute ek sa gouvernman presedan la. Alor, zot bizin kalkil bien, seki finn ariv Lalians Lepep, li kapav ariv zot dan 5 an. Mo res bet kifer bann politisien pa tir leson di pase. Jugnauth pa tir leson de Ramgoolam an 2014 ki'nn arive. Aster si Ramgoolam, Bérenger pa tir leson de seki inn ariv Jugnauth an 2024. Me finalman, ki ariv laklas politik e ki ariv lepei? Parski inn promet boukou la, expectation boukou dan lapopilasion la. Mo demann mwa lakestion, ki kalite, kan ena pli boukou expectation, fristrasion li de fwa plis sa bann la si pa'nn realize. Bien sûr. Alor mwa, mo esey fer konpran, mo dir, get sa, zot pa bann inbesil ki pe asiz laba lao, sa 60 dimoun ki'nn eli la, se pa bann dimoun ki koumsi iletre, se bann dimoun bien instri. Mo pa dir zot edike, mwa, parski mo definir ledikasion otreman, mwa. Se bann dimoun bien instri, zot asiz dan gran, gran liniversite, inn instrir zot bien, me si zot ena enn tipe lintelizans dan zot, zot bizin reflesi bien, realiz bien, zot bizin konn pran, swazir larout ki bizin pran. Sinon, enn prosenn fwa, 5 an pas vit sa. Zot pou dan mem plas ki Jugnauth ti ete. Alor, fer atansion, lapopilasion ena gran latant, e fode pa ki lapopilasion desi, e lafristrasion grandi, ou trouv Jugnauth sorti dan so serkey pli vit ki posib. Mersi, bye Habib, bonn zourne, bonn kontiniasion. Mersi, mo les Jasmine, mo trouv li pran enn seri not. Bye Habib, mo pe note parski ou kouma, gramatin nou ti pe koz sa, yer osi nou ti pe koz sa. Depi enpe zour nou pe koz sa. Depi enpe zour nou pe koz sa, Bhai Hassan inn fer resortir ki demontre ki efektivman, se pa zis nou ki pou poz lakestion, Bhai Habib. Se bann sitwayin pe poz lakestion. Kouma Bhai Hassan inn dir, taler la, sofer taxi inn poz mwa lakestion, e sa. Efektivman, kouma Bhai Hassan inn dir, nou promet sanzman, riptir avek le sistem aktiel, nou dir ki nou pou fer bann zafer diferaman, me deza la, kouma nou dir li, avek bann premie nominasion, Bhai Hassan inn poz enn bonn kestion. Eski nou demar lor le chapeau de roue? Eski Navin Ramgoolam inn avoy enn bon signal avek sa bann nominasion ki finn fer resaman la, sirtou kan nou pe koz komiser polis? Lefe ki ou pran dimoun deor, mo pena okenn problem avek misie la, Bhai Habib, me lefe ki ou pran dimoun andeor lafors polisier, deza la, ki signal ou pe done? Savedir, la, pena personn la. Pena personn dan lafors polisier. Zot tou bann tchatwa, zot tou bann kwa. Me li pa vre. Li pa normal. Sa, enn. Aster, deziem, kan ou get li an term persepsion ki dimoun ena. Dan kanpagn elektoral, inn dir a maintes reprises, pou ena meritokrasi, pou ena enn select committee, pou ena enn komite de saz ki pou fer bann nominasion, bann top, bann top, top gran nominasion. Me gran nominasion, ba, komiser polis, se enn pos konstitisionel. E natirelman. Efektivman. Nou bliye pou enn minit Attorney General e bann lezot nominasion. Aster, deziem nominasion, ba, se le gouverner de la Banque de Maurice. Kot nou retrouv Rama Sithanen, ki, bon, Premie Minis, dan so explikasion, li dir ki li bizin fer sa nominasion la vit, parski li, li panse ki ti ena enn tantativ delibere de lansien gouverner pou depresie laroupi ankor. Me apar, me pena lezot dimoun apar Sithanen. Sithanen ki kapav efektie sa. Ali, li tousel, inik o mond. Bon, avek lapresipitasion ki nom Rama Sithanen kom gouverner Labank de Moris, nou pena okenn dout lor so kapasite an term ki Non, mo dir mwa, lexperyans, efektivman, non, li enn boug tre intelizan, tre bon. Me kan nou pe fer sa la, ba, Habib, savedir ki nou pe dir, nou pe reamenn, la kan ou'nn fini tous Sithanen, ou pe dir mwa nou pou retrouv, par exanp, Romesh Bundhoo, ou pe dir mwa nou pou retrouv, par exanp, Rajesh Jeetah, ou pe dir mwa, par exanp, nou pou retrouv Dhiraj Kamadjee, la, li pou vinn enn problem, ba, Habib. Me se sa signal la. Se sa signal. Napa nanye pou fer avek Gavin Glover ou ot. Se le signal ki pli mo koste ek twa, pli mo frot-frot ek twa, pli mo pou nome. Nome ki, seki pe arive. Efektivman. Seki nou dir Zifra. Kouma nou dir, me ki drwa li, me ki ete li, seki nou dir Zifra, pou li vinn speaker? Pena dan sa parlman la, si ou anvi nom enn madam, ena enn madam, sa, li di kot ou mem. Véronique Diotorine. Ena lot, Daureeawoo. Roopna. Roopna Daureeawoo, ki Si pena, me pran enn avoka ki pa enn kandida, ena do. Efektivman, ena. Ena, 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 ena. Me kifer seki nou dir Zifra, dir mwa? Qu'est-ce qu'elle a fait pendant, depuis 2010 jusqu'à 2024, konbien bann lane li fer, ki li'nn fer dan sa domenn dan lekel li ti ombudsperson? E enn kou li ombudsperson pou zanfan, enn kou li ombudsperson pou bann fonksioner. Me non, do matlo, me mo pa dakor ek sa. Pourtan, mo enn kamarad avek Sir René Rodi depi 1975. Pa zordi sa. Me selman, pena lamitie la. Se enn zafer de prensip. Me tann lot dimoun, matlo. Efektivman, bon, Sherine, li pou nome, fo probableman. Bon, pa ankor konfirme ofisielman. Se preske sir ki se li ki pou nome an speaker. Me kan nou get lot kote, ba, Habib, kouma mo pe dir ou, Ramgoolam bizin realize ki lepep pe get li, lepep pou ziz li. E get la, ba, Habib, nou, nou pe koz sa, nou gagn de trwa lapel ki efektivman, bann gagn mem refleksion. Me mwa, lor lari, bann dimoun pe arete, pe dimann mwa. Aster, mwa, mo pe donn, ki mo fer, mwa? Nou pa pe donn enn konsey, nou pe atir latansion di Premie Minis. Nou ti pou dir li, ekout lari. Parski lari ki met ou laba, sa bann dimoun ki dan lari la ki met ou laba. Si zordi sa bann dimoun la pe vinn dir ou, ou mal koumanse avek ou nominasion, ou trwa premie nominasion ki ou'nn fer, deza dimoun finn koumans koumanse. E deza, lapersepsion, li pou la. E pa zis persepsion, me mo panse, konfians la, si, parski ou kone, lakonfians, se enn zafer inportan. Lakonfians, parski ena boukou dimoun ki ti ankor ena dout, petet, ziska dernie ler. Li pa'nn sanze. Li pa'nn sanze. Ena dimoun, Ramgoolam pa'nn sanze. Li pa'nn sanze, efektivman. E mwa, mo'nn laver zot, li'nn sanze. Non, avek nou, nou dir, avek sazes, matirite, laz, petet, efektivman, li'nn sanze, me tou, nou get sa dan aksion, dan so bann desizion ki li pran, me kan nou get bann premie desizion ki li pran, pa Habib, Ant mwa ek twa, mo pena nanye, mo travay ek Sir Balak. Mo ariv, li formidab. Me selman dimoun pe demande, eski, les la, eski dan sa striktir de la fonksion piblik, ena swa 60 000, swa konbien mil, mo pa kone konbien dimoun ena. Me eski y a personn dot? Me si pa ti ena Sir Balak, si misie Sir Balak ti fini parti, li ti al imigre, swa ki. Me nou pa ti pou ena enn sekreter. Efektivman. Pena do, pena. Ou demann enn Morisien, pena dimoun. Tou depann, tou depann ou volonte, si vremem ou anvi sanz bann zafer. Me la, ena bann fonksioner ki ariv enn oter, inn kal la mem, Parski ena enn sel sef lao, non? Enn sel sekreter kabine, non? Me les bann la mete, nom li la, kouma dir, li donn enn ti ley, li zet enn ley lor, dizon, li nom X, misie Sivala ki vini, li gagn drwa, li vinn, kouma dir, enn espes enn special conseiller, li zet gete pandan enn 3, 4 mwa, ziska letan pare. Pare, efektivman. Pa kapav fer, pa kapav fer, efektivman. Me kifer pa fer? Mo panse kapav dan schedule, mo pa kont Sivala kanmem. Non, nou pa kont li, sertennman. Parski Sivala, mo'nn travay ar li. Enn tre zanti, tre helpful. Zanti, e li efikas. Efikas, efektivman. Me, kouma nou dir, e ler pou donn bann lezot. Eski ou dir mwa ki dan schedule fonksion piblik, pena personn la ki kapav Non, non. La, mo gagn enn kamarad, li kamarad ar mwa, li fer taxi, li full Labour li, hein, depi lepok mo konn li. E li vinn kot mwa, li dir mwa, me Abib, ki sa zafer la? Me pena enn lot dimoun, pa kapav met enn zenn. Finalman, mo koumans anmerde tou ar li, mo dir li, me donn bann la inpe letan. Li dir mwa, ki letan pou done? Pe nominasion pe ale. Kan inn ariv mars, kan inn ariv fet lindepandans, la to al realize konbien dimoun inn fini nome. Fini nome, fini pare. Non, li vre ki nou redir li, nou pa per, hein. Ramkalawan kone. Bérenger kone ankor plis, ki nou pa per nou. Nou dakor, nou lager dan nou fason, modesteman, an tout imilite, nou finn kontribie depi dezane, mo 10 bann ane, mo fight. Ou fight, ou gagn, kouma nou dir, ou gagn met deor. Sannla la osi, parey li, bann la met sarz, zafer ladrog tou lor li. Me ou le dir mwa ki nou kont ou kan nou pe tir lasonet dalarm? Kan mo pe vini, sime kase, mo dir li, Navin, sime bien bon do, me mo pe rann twa enn servis la, ouswa mo to lennmi? Mo ti dir sa ek Pravin osi. Mo dir bann dimoun, atann, tou korek, me krwar zot mem, to lennmi sa. Mwa ki tir lasonet dalarm, twa, to enn whistleblower, twa. To ena linformasion enn kantite, twa. E ki to fer, to ferm linformasion la dan tirwar, parski Ramkalawan o pouvwar, non, non, parski Bérenger o pouvwar? Non, an tou ka, non. Twa pou fer li, non, me vwala. Me selman ki bann la konpran, nou pa pe dir sa par laper, nou pa per, nou. Me zis mo pe dir ki pa misjudge nou pozisionnman kom etan ostilite alegar di gouvernman. Nou pe zis highlight, nou pe zis dir la, seki lepep pe dir. Seki lepep pe dir. Me to bann konseye ki pe rod tir twa. Parski na pa bliye, kan enn rezim sanze, Kafka ki dir sa pou, ki dir larevolision, li, kan enn rezim sanze, bon, aranze, kouma dir, dan enn manier, bann tiatwa evakwe zot. Me selman la, rezidi, sa tiali, sa, kouma apel sa la, kan to fini bouyi dile, bouyi, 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 dile inn fini tou, me dekti la inn ranpli ek bann zafer ki to bizin grate, grate, tire. Sa reste sa. Sa labitid la reste. Si ou refer parey, si ou reprotez bann tiatwa, si ou refavoriz bann dimoun fer management by M, ou konpran kouma mo ve dir? Me kouma dir, ena dimoun dir, entel, me, Calvin, mwa, bann la pa dir, inn al dir ki Abib inn vot kont MMM, dan nimero 16, parski mo ti gagn crossing avek e Jyoti e Joana. Mo dir zot, al pran mo fer enn affidavit, al tir mo biltin gete. Abib pa vot nanye apar sinbol, li enn iletre kan li vote. Mo fini dir tou. Dakor, mon ami? Kan nou rezwenn, nou pou rezwenn Bhai Abib, efektivman, nou pou terminn lor, merkredi. Efektivman, merkredi, nou pou revinn lor, petet, kouma ou dir li, nou pe reatir latansion, nou pa la pou inikman sa, hein, inikman sa. Nou pa la pou fer character assassination, me nou zis la pou atir latansion lor sertin bann zafer, e mo panse, mwa, mo sir e sertin ki le Dokter Navin Ramgoolam, le Premie Minis, li pou pran bann kritik la bien, li pa kouma Pravind Jugnauth pou al met, pou al fer planting. Non, li, Pravind Jugnauth, pou pa donn li, pa donn li, pa fer planting. Non, oula, non, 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 non. Pa donn li, non, li bizin demande li. Fode entel dir li la, non. Nou espere, mwa, mo panse ki e le Dokter Navin Ramgoolam e Paul Bérenger ena lokazion pou rant dan listwar politik de nou pei avek sa manda de 5 an. Se enn sans de listwar e de leritaz. De leritaz ki zot kapav. Efektivman, mo panse, wi, e Navin Ramgoolam mem, li dir, non, li pa ariv par kouinsidans, mo panse, tou letan Bérenger, ou konn sa pli bien Habib, tou letan Paul Bérenger ti pe anvi fer enn alians avek le Parti Travayis. Depi dan prizon, tou letan, ti ena 95. Ti ena negosiasion laba, ar bolom la. Efektivman, 95, li... Mo kone, mwa, man, mo kone. 95, li pa marse, li pa marse, me la, 2014, fail. La, avek zot laz, zot lexperyans, wi, mo panse. Mo panse, nou donn zot sa, nou donn zot sa. Zot ena... E se poukwa, pli ou gagn pou tir lasonet dalarm, pli ou bizin tir lasonet dalarm, parski ce sont toujours vos amis. Efektivman. Ou lennmi, me ou pa kapav tir ar li, ou. Si li pe al kraze, bon, la, ou pa pou dir li, ou. Me ou ami ki ou bizin dir, vre, pa vre? Me vwala. Me mo panse, mwa, Bhai Habib, zot pou fer bann zafer ki lepei a bizin. E mo pena okenn garanti ki petet toulede pou ekrir enn nouvo paz de nou listwar, amwin ke bann koze mo pou dir li la, amwin ke bann ti bizbiz ki nou pe tande kontign pran le desi, e li grosi, hein. Kontign pran le desi o sein de lalians, amwin bann lintere personel, mo dir li bien, amwin bann lintere personel repas avan lintere di pei, li pou vinn enn problem, parski fode pa nou bliye, fode pa nou kasiet, e ti ena enn tirayman o sein de lalians avan mem lezeleksion. Mo bann informasion dir mwa ki sa bann tirayman la ankor pe carry on, parski ena boukou plas kot lintere personel alaplas de lintere di pei pe pas avan tou. Mo swete, mwa, ki sa bann 60 eli la, zot met lintere di pei avan zot prop lintere personel. Ena enn zafer ki nou ti propoz li pandan kanpagn, dan nou lemision, nou ti pe propoze met enn komite de saz, pa pou met frin, me enn komite de saz, pou apel sa enn komite de, kouma apel sa, de konsiliasion, rekonsiliasion. Kan ena enn kes lakour, toulede, mediasion. Toulede tom dakor, dir pa bizin al lakour, nou tom enn dakor, ale pran sa pou twa. Ti bizin ena, sak parti, ena kat parti, sak parti met enn serten nonb de dimoun ki pa neseserman manm exekitif ou whatever. Enn komite de kriz. Enn komite de saz, e nou pa apel li kriz parski li vinn enpe negatif, me enn komite, sa existe, apel sa enn komite de mediasion. Kan ena bann mediater, zot asize, zot ena enn ti garbar par la, apel twa, apel lot, dir, kikenn pou explike, nou aranz lesoz dan le sans ki nou rekonsilie tou bann ti, ti diverzans. Fondamantalman, pena gran diverzans. Donk, bizin fer sa. E bizin met osi bann striktir dan tou le 20 sirkonskripsion, seki nou apel consultative, enn striktir konsiltatif. To dakor ar mwa? E an 82, nou ti fer li, mo rapel. Apre, gagn, me bizin, minisipalite Beau Bassin-Rose-Hill ti fer li an 1977, Delestrac ti gagn sa lide, al akte. Fer bann komite, boug la dir isi, mo ti, ki ou le ou? Non, PPS la dir, fer enn zardin zanfan. Me bann la pa oule enn zardin zanfan. Me dir ki ou pe oule, fer komite, sek mazorite, me ena, mo pa bizin inform zot. Ena dan boukou pei existe sa. Pe fer li. Dialog inportan. Enn dialog, e sa to ena enn proze de lwa pe vini, to pe al vote twa. Me koz enpe ar mwa, parski sa proze de lwa la, li pou aplik pou mwa plis ki to 60 dimoun twa. Mwa, mo 1.3 milion. Efektivman. Bizin ena, vwala, nou prezant tou nou eskiz a bann dimoun ki ena pe tar, kouma dir, mo kone, me selman ou kone nou koumans tar. E osi, nou dir bann dirizan, kont lor nou, me selman nous n'avons jamais été ni de tirtwa, ni de bann dimoun ki vinn aveg, sourd e mie, kom le sinz de Gandhi ti pe dir, nou pou trouve, nou pou dir. Me selman nou redir li, nous ne sommes pas hostiles. Nou gouvernman, nou lager pandan 1 an, mwa pandan 8 an dan Top FM, tou mo'nn lager, tigit lager, lager, me mo pa pe dir ki mo lager plis ki mo kamarad. Tou dimoun inn donn koudme, non? Vre pa vre? Me selman bizin ke dan wikenn, tou le dimans, e José Lebrasse, e Jean-Claude Antoine, e Serge Patel, ou get sa bann zafer ki zot ekrir la. Me se enn zafer ki mo trouve, parfwa mem bann, kisannla ki pou al ekrir kouma zordi, kouma Jean-Claude ekrir. Me zot inn pran pozision. E sa pa ve dir ki zot vinn tchatwa ou vinn whatever. Sa la liberte d'expression, ou gagn linformasion, e de kote. Me ou bizin dir. Swazir, wi. Parski il faut analize linformasion. Zordi zour, dan Lamerik, par exanp, ki li CNN, ki li Al Jazeera, whatever, political commentator, sa enn pli gro pos ki ena aster la. Bann la ki krwar, bann la ki, wi, me selwi ki al tir linformasion, li amenn enn gran zafer, li expoz li tou. Me sa dimoun ki pe fer sa komanter la, samem ki dimoun ekoute. Vre pa vre? Me zisteman, sa bann lapres Moris osi, Jean-Claude Antoine, José Lebrasse, Serge Patel, ena ankor, e mem Nad Sivaramen avan, ki so rev de Washington inn anbrouy so lespri. Vomie ne pa sit li dan nou emision, parski ou kapav fer nou emision perdi inpe. Non, non, non. Mo kamarad sa. Mo gagn drwa dir li. Kan mo zwenn li, sa mo dir li. Wi, efektivman, me me mo trouv sa li inakseptab ki, kouma dir, lasans ki nou pa'nn gagn boukou dimoun kouma li dan lapres, Baya. Bien, bizin dir mersi, non? Bizin dir mersi. Kapav enn de kite, inn al rod enn tiket, pa'nn gagne. Pa'nn gagne. Sa osi pa'nn rant dan lalis de kouyonn de lane. Me sur ce, nou pou dir zot, mersi boukou. Mersi boukou. Sorry, sorry, nou. Mersi, zot finn res avek nou plis ki 2 zer tan. Nou pou donn zot randevou, bien sir, merkredi. Touzour, mwa avek Baya Bib e Yogita osi. Wi, tan ki li pa ankor ale Moris, sa si kapav vini. Tan ki li pa ankor repran so. Ou sa nou fer enn dan avion Air Maurice. Efektivman, nou get enn kou, pa nou kapav, me nou garanti ki li pou retrouv so job tre biento. Sur ce, mo pou dir zot ki sa semenn la, petet, latansion pou brake lor Konsey de minis. Konsey de minis, prestasion serman e konstitision du nouveau cabinet, du nouveau gouvernement du docteur Ramkalawan. Sa semenn la, merkredi, a se ki pare. Non, li bizin, li bizin, pa kapav atann. Mardi, merkredi. Mo panse probableman prestasion serman pou wikenn prosin. Apre sa, lerla nou pou ena larantre parlimanter avek la nomination du speaker. Repriz. Repriz parlimanter avek premie fwa, bann proze de lwa. Proze de lwa. E nou pou ena osi leleksion du président de la République et du vice-président de la République. Selon, efektivman, pou ena eleksion, non, me eleksion minisipal pou vinn kapav. Minisipal lane prosenn, mo krwar. Me la, dan bann nominasion, lane prosenn, vwala. Efektivman, minisipal kapav pou vinn apre, me, kouma mo dir ou, pli inportan, se ki sa bann evennman ki pe vini diran lasemenn la, pou le pos de prezidan de la Repiblik, nou ena, sof sirpriz. Prezidan de la Repiblik pou Parti Travayis. Parti Travayis, sof sirpriz. Vis-prezidan, li pou MMM. Sof sirpriz pou le prezidan, pos de prezidan de la Repiblik pou al Dharam Gokhool, oka ena sanzman dernie minit. E le vis-prezidan, se sera Robert Anglais, ki isi du MMM. MMM. E li pou vis-prezidan si tou port a krwar, be, nanye pa sanze. Non, a se nivo la, mo konpran ki sa se enn nominasion direkteman politik. Efektivman. Pa ena enn panel pou, li pa kapav fer koumsa pou prezidan de la Repiblik. Me bann lezot pos ki nou ti pe koze. E nou osi, mo dir zot, mo pou bizin diskit sa avek mo bann koleg. E o kour de bann semenn ki pe vini, nou koz telman, nou koz politik, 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 wi. Nou ena osi inpe bann lezot form de temwagnaz an pasan, e mo ena mo kamarad Jack Bizlall, ki fini gagn 78 an avan mwa, ti ena Finlay Salesse ki gagn 78 an avan mwa, e mwa mem dernie dan sa trio la pou gagn 78 an an novam. Alor nou ti pe anvi fer enn emision, pa politik, enn emision, me zisteman, Jasmine pa fer li avek mwa e Bizlall, parski Finlay, mo pa kone pa, li pa reponn lapel, mo pa kapav kal deryer li. Me selman nou fer li noumem. Efektivman. E mwa, ena enn zafer ki, me di bon, detanzantan, nou al rod bann dimoun, fer zot rakont nou inpe, enn dimoun ki viv siklonn Carol. Me dimoun kone siklonn Carol, ki ti ete sa. Me il ne faut pas regarder dans le rétroviseur, dakor? Mais celui qui n'a pas une connaissance de son histoire est un peuple perdu. Efektivman. Si ou pa konn. Me koumsa, mo dir, ena bann dimoun, ena bann dimoun, ena bann dimoun, ena plizier dimoun, kan fer enn lalis, e enn fwa par kinzenn, nou bizin trouv enn laranzman pou ki nou al apel zot e nou met enn dialog, kouma nou koze koumsa, asize koumsa, hein. Dakor, mon ami? Ti pou enn plezir pou mwa, ou dir Non, me dimoun, zisteman, ou ava demann nou, me kot ou ti ete an 76? Kot ou ti ete kan ti ena eleksion 67? Non. Se bann souvenir, hein. Antouka, bann ami, pou dir enn zafer, listwar nou pei, tre inportan, si ou pa konn listwar, me ou perdi. Ou perdi, perdi. Me an petet, mo pou dir petet bann trans 18 a 40 an, nou trouve ki sa eleksion la, ena 42 poursan kanmem, ki 18 a 40 an, ki petet zot pa konn listwar politik zot pei. Mwa, mo ti pou dir zot, kouma inn gagn lindepandans, efektivman, al fer enn ti rod bann istorien, tou istorien, zis pou, kouma dir, ekler zot kouma nou pei inn progrese depi kot li ti ete, kot li vini, e sirtou listwar politik nou pei. Wi. Ena boukou dimoun kan nou dir ou, mo panse, enn refleksion ki, lot fwa la, nou ti pe fer sa, nou ti pe fer enn refleksion parmi bann zenn ki dan mo trans laz. Nou ti pe dir ki efektivman, le gro problem zordi, se ki petet sa trans az 18 a 40 an la, inn fek koumans swiv politik avek linternet, me zot pa konn listwar. Zot pa konn Me 75, dimoun konn Me, zot konn Me 75? Non, pa krwar. Ena boukou dimoun. Ebe, ena bann dimoun ki, mwa mem, mwa enn bann prinsipal akter de organiz Me 75. Efektivman. Me ena plizier dimoun, ena Malin Outia, ena, me tou bann dimoun la. Me nou dir zot, vini, vinn temwagne. Non, a se demande, kouma Yogita ti pe dir, a se demande si, kouma dir, nou pa bizin introdwir listwar politik kouma enn tem, enn size. Tou le 15 zour, whatever. Non, mo fou dakor. Nou rod bann istorien. Non, ena bann istorien. Ena. Ena, ena. Ena Jocelyn Tuinlau limem, ena Sadasiven Reddy, ena Teelock, kouma apel, Rita Teelock, ena mem Malin Outia, ena mem Jean-Claude Delestrac. Ena bann dimoun, Jean-Claude inn ekrir liv, L'histoire de Maurice racontée à mes petits-enfants, dan enn langaz tre, tre korek. Me apel zot, fer enn program, asize, Jasmine a fer enn program, li. Program la, misie Fernie, nou pe koze an term, Baya Habib, nou pe koze an term ki, si kapav introdwir li dan lekol. Me sa bizin ena dan lekol. Petet, a enn sertin moman, me inn dir sa. O kote listwar, inn dir sa. Nou pa kone, pa kapav fer posib. Non, non, get sa. Dan le 10 demann, revandikasion, sorry, mo bizin rapel zot, dan le 10 revandikasion de Me 75, ti ena enn, l'enseignement de l'histoire de Maurice. Zis sa enn ki ankor inpe dan gard-bwat. L'enseignement du créole, inn fer. Gender equality, sa inn fer. Ledikasion gratis, inn fer. Nasionaliz bann kolez prive, inn fer, inn fer perse sa. E la, ou kone, enn fwa mo ti koz ek enn Franse ki konn Moris bien, enn zournalis. Li dir mwa, "Vous avez été mieux que nous, mai 68." Mo dir, "Kouma?" Li dir mwa, "Me dan 10 ki nou demande la, laplipar inn fini gagne." Donk, mo panse, mwa, ki ou ena rezon, l'enseignement de l'histoire. Me nou osi, nou kapav fer enn kontribision, nou rod bann istorien, nou fer enn zanr, enn program, ki enn fwa tou le kinzenn, whatever, enn istorien vini, nou poz li bann kestion, ou poz li bann kestion, ou, e lerla, li explike ki ti arive, kifer ti ariv sa, ki manier 44 poursan popilasion inn vot kont lindepandans. Alor ki alepok, dimoun ti pe lager zarm alame pou gagn lindepandans. Vre, pa vre? Me 44 poursan dimoun inn vot kont lindepandans. Li explike kifer. Me nou pou gagn lokazion, efektivman, pou... Biensir. Me nou, apre, nou sanz nou stil, nou nepli fer li dan enn forma tradisionel, nou blag-blage. Anfin, bannla koz koze, nou osi nou koz koze alor. Sur ce, nou pou dir zot bon apremidi, bonn fin d'apremidi e bon dimans a zot, si zot pe pas atab. E nou donn zot randevou, kouma anonse par Habib, merkredi prosin pou nou lemision Ou Koze Nou Tande, parski ou lavwa konte. E nou donn zot randevou apartir de... E nou komant laktialite mem. Nou komant laktialite, efektivman. Nou donn nou randevou merkredi apremidi. Sur ce, bonne fin de soirée et bon dimanche. Merci. Au revoir, bon dimanche.